Muy buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios estamos nuevamente aquí para poder escuchar la palabra del Señor, ¿no? Dios quiere guiar nuestras vidas, Dios quiere guiar nuestro ser hacia su abundante gracia, ¿no? Así también podamos recibir la guía que Dios quiere darnos, ¿no? Mediante los siervos también. Y avancemos con un corazón unido, todos juntos, predicando el Evangelio. Vamos a alabar del himnario bautista el himno número 160. Himno 160. ¿Qué me puede dar perdón? Perdón. Himno 183, Gracia admirable. Oh, gracia admirable, dulce es, que a mi pecador salvó. Perdido estaba yo, mas vine a sus pies, fui ciego, visión me dio. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligro, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Después de años mil estar allí, en luz como la del sol, podremos cantar por tiempo sin fin las glorias del Señor. Amén. La gracia admirable me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser la hora en que creí. Peligro, lucha y tentación, por fin los podré pasar, los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. La segunda y tercera estrofa de este himno, ¿no? Solo por gracia estamos aquí. Solo por gracia hemos recibido la salvación. Solo por su amor incondicional, ¿no? Él nos ha dado todo, todo lo que necesita nuestro ser mismo. Por eso estamos agradecidos, ¿no? Por la sangre de Jesucristo, la cual fue derramada en el Calvario por nuestros pecados. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno 158, perdón, 156. Himno 156, Siempre amanece. Siempre amanece como al principio, aves que cantan siempre se ven, todo hermoso cuando amanece. Demos con gozo gloria a Dios. Cae la lluvia sobre la hierba, como al principio de la creación. Dios es loado, pues nos ha dado con el rocío su bendición. Suya es la aurora, suyo es el día, todo perfecto, Dios lo creó. Una alabanza siempre le vemos, cada mañana al Creador. Dios nos da un hermoso día, ¿no? Para poder escuchar su palabra. Cada día es el día, ¿no? Para alabar al Señor, para estar en su presencia. Solamente debemos recordarlo, ¿no? En nuestro corazón. Por la sangre de Jesucristo somos justos, santos y perfectos. Así avanzar y seguir adelante, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 110. Himno 110. En la cruz. Perdón. Himno 110 en la cruz. Herido triste a Jesús, mostréle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fuego vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús, su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Cruz, en la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús su sangre derramó por este pobre pecador, a quien así salvó. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. La segunda y tercera estrofa, ¿no?, del himno 110. Solo por Jesucristo hemos recibido la salvación, solo por su sangre derramada en la cruz, y por él es que estamos aquí, por su voluntad, porque él ha escrito en nuestras mentes y en nuestros corazones su palabra, su amor, su paz. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 217. Himno 217. Corazones siempre alegres. Corazones siempre alegres, rebosando gratitud. Somos los que a Dios amamos, redimida juventud. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Dios nos guía de la mano, nos ampara su poder. Es su brazo poderoso gozo nuestra cruz. Luego con él cantaremos en la gloria de su luz. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Dios nos guía de la mano, nos ampara su poder. Es su brazo poderoso que nos quiere defender. Si nos viera desmayados en nuestra debilidad, con su gracia nos anima, nos levanta su bondad. Un himno muy hermoso, ¿no? Sí. También así, ¿no? Saludamos a los hermanos que nos escuchan mediante las redes sociales, mediante Zoom, YouTube, Facebook, y también animarles, ¿no?, a que puedan participar en el culto presencial, ¿no? Realmente Dios nos da esa gracia para avanzar, y ya pronto tendremos un lugar nuevo, ¿no?, mucho más grande, para donde todos los hermanos ingresaremos y estaremos juntos, unidos, alabando al Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 511. Himno 511. Cristo me ama. Cristo me ama, bien lo sé, su palabra me hace ver que los niños son de aquel quien es nuestro amigo fiel. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, pues murió y el cielo me abrió. Él mis culpas ya quitó y la entrada Él me dio. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, es verdad, y me cuida en su bondad. Cuando muera, bien lo sé, viviré allá con él. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Muy buenos días, hermanos y hermanas. ¿Cómo están? Gracias a Dios, vamos a tener el servicio dominical de esta mañana. Y esta mañana vamos a invitar primeramente al hermano Wilber Ríos, quien va a orar por el servicio. Adelante, hermano. Buenos días. Oremos al Señor. Señor Dios Padre, gracias le damos, Señor, en esta mañana, Señor. Le agradecemos, Señor, por su misericordia que tiene con cada uno de nosotros, Padre. Señor, esta mañana queremos recibir, Señor, su palabra, Señor, un alimento para nuestro espíritu, Señor. Usted mismo, Señor, nos trajo aquí a la iglesia, Señor, para poder escuchar su palabra. Señor, le pedimos, Señor, que usted pueda trabajar en cada corazón de los hermanos también, Señor. En cada invitado, Señor, que llega aquí a la iglesia, Señor, usted pueda también, Señor, dar su palabra, Señor, su evangelio. Señor, le pedimos en este tiempo que usted pueda trabajar, Señor, en diferentes lugares también que aún faltan, Señor. Pedimos, Señor, que usted, Señor mismo, está organizando también, Señor, la llegada de su siervo, Señor, para que puedan recibir la salvación muchas personas, Padre. Señor, pedirle esta mañana, Señor, también usted pueda hablar mediante su siervo, Señor. Usted mismo, Señor, pueda darle las palabras para que nos pueda transmitir a cada uno de nosotros, Señor. Gracias, Señor, por darnos esta gran salvación a cada uno de nosotros, Señor. También permita, Señor, que nuestros familiares, Señor, que nuestros vecinos, muchas personas puedan llegar, Señor. Le pido, Señor, que en esta mañana, Señor, usted pueda darnos su corazón, Señor, a cada uno de nosotros, Padre. Señor, le pedimos misericordia con cada uno de nosotros, Señor. Por favor, Padre, apresure los pasos de mis hermanos, de mis hermanas, Señor, para que podamos juntos alabarle, Señor, juntos podamos escuchar su palabra. Señor, por favor, Padre, tenga misericordia de las almas que aún todavía no han escuchado este evangelio tan puro, Señor. Le agradecemos por este tiempo que nos da a cada uno de nosotros, Señor. Gracias, Señor, por darnos esta oportunidad de llegar a la iglesia, Señor, por permitirnos permanecer en la iglesia, Señor. Así queremos darle las gracias, Señor, y todo queremos dejar en sus manos, Señor, el culto. Señor, le pedimos misericordia, Señor. Gracias, Padre, por todo. Así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Gracias. Quiero invitar aquí a todos los hermanos presentes, por favor, si pueden pasar aquí adelante, hay espacios disponibles. Esto es muy importante, ¿sí? Para cada uno de nosotros, también para ver, ¿no?, cómo Dios nos permite avanzar en este camino. Una vez más, quiero invitarles a que pasen aquí adelante, hay espacios disponibles. De la misma manera, quiero invitar a los hermanos a que puedan ir apagando sus celulares, por favor, o ponerlos en modo silencio, esto para no causar interrupción durante la prédica. Este día, que es un día muy especial para nosotros, también queremos agradecer a los hermanos que están conectados, ¿sí?, a través de Jerusalén Radio en Bolivia, y nos están escuchando a través de diferentes lugares, municipios, ¿no? De la misma manera también saludar a los hermanos que están en las redes sociales, invitarles aquí a que participen aquí en la iglesia. Esta mañana vamos a escuchar dos testimonios. Primeramente voy a invitar a la hermana Cristina Arteaga de Aliaga, por favor. Nos va a compartir su testimonio, ¿no? La hermana recientemente llegó de haber participado de CLF en Houston. Amén. Vamos a recibirla, por favor. Adelante, hermana Cristina. Buenos días, hermanos, buenos días, hermanas. Por la gracia del Señor, estamos acá junto con mis hijos y recibiendo la gracia del Señor pude viajar al CLF junto con dos de mis hijas mayores y dos de mis nietos. Y realmente, hermanos, allá pude recibir el amor del Señor. Realmente es algo tan maravilloso estar ahí escuchando a los siervos, la palabra tan hermosa, el evangelio que daba nuestro pastor Oxopar todos los días, el mensaje del evangelio llegaba a mi corazón con tanta bendición que me sentía como si estuviera al lado del Señor. Realmente ha sido algo maravilloso y me encontraba muy feliz, como dice la palabra, muy gozosa, Allá tengo algunas deficiencias de salud y también por mi edad, ¿no? Yo decía, no voy a estar bien o algo me va a salir mal, voy a estar mal, con dolores, pero allá totalmente me olvidé que estaba enferma. Hasta me olvidé tomar mis medicamentos, no tomaba nada. Todo era tan maravilloso estar allá junto con los pastores, junto con los hermanos de tantas ciudades que llegaban. Era algo tan, tan hermoso. Y quiero leerles una palabra, una promesa que recibí del Señor cuando tuvimos la pandemia. Está en Jeremías 33. Voy a leer. Jehová se manifestó a mí hace ya mucho tiempo, diciéndome: con amor eterno te he amado, por tanto te prolongué mi misericordia. Pude realmente comprobar este amor del Señor hacia mí, su misericordia, porque allá, como les estaba contando, me sentía tan feliz, tan gozosa. Me encontraba con pastores que anteriormente, por la gracia del Señor, me permitía viajar a diferentes países. Desde que he recibido la salvación, el Señor me ha ido llevando a diferentes países. Estoy muy agradecida al Señor por esto, por a los pastores, porque así he podido conocer pastores de otros países, hermanos también que allá residen, y realmente allá me hacían sentir tan feliz que hasta realmente sentí el amor del Señor. Había un pastor que era de África, si no recuerdo la ciudad. Él vino, me reconoció y me decía, el año pasado había viajado con la hermana Mónica también, y me decía: Mónica, Mónica. Y yo le dije: pastor, no, yo soy Cristina. Entonces él vino y era un hermano grandote, de esos morenos, grandote. Me abrazaba con tanta fuerza que yo sentía el amor del Señor. Yo decía, esto es el reflejo del amor del Señor. Y así la esposa también de este pastor me saludaba. Y así, hermanos, era un tiempo tan hermoso que he pasado junto con mis hijas y mis nietos y junto a los hermanos allá escuchando la palabra. Realmente se cumple la palabra al decir que el Señor nos ama, el Señor nos cuida y tiene cuidado de nosotros, porque allá hemos sido atendidos con tanto esmero. Los pastores, las esposas de los pastores, cómo nos atendían con los alimentos, nos hacían descansar en un hotel de lujo. Yo, antes de recibir la salvación, jamás pensé llegar a esas ciudades, a esos países, y llegar a un hotel podía decir yo, de 10 estrellas, ¿no? Por era con tanto lujo. Y doy gracias a Dios de que el Señor me ha permitido todo esto, Señor, hermanos. Y agradecer también a los pastores de la iglesia de Miami, después de estar en Houston escuchando la palabra del Señor, escuchando las conferencias de muchos pastores también, ha sido algo muy hermoso, muy lindo. Luego nos llevaron también a Miami. En Miami también el pastor de Miami, la pastora también nos atendieron tan bien, que nos sentíamos realmente como estar al lado del Señor. Y también quiero contarles algo que nos pasó allá en Miami. Un día nos llevaron los pastores a una comida buffet. Realmente también es algo tan, tan hermoso. Ahí podíamos servirnos lo que queríamos y cuánto queríamos. Entonces, todo ese tiempo para mí era muy hermoso, muy bello. Sigo recordando todos esos minutos que he estado pasando allá. Y después de habernos servido esa comida buffet, nos llevaron las pastoras, nos dividimos. Un grupo de varones fue con los pastores y mis hijas y mi nieta nos fuimos con las pastoras. Nos llevaron a un centro comercial Dolphy Mall, y allá nos dejaron y nos dijeron, bueno, paseen, conozcan y vean, les vamos a venir a recoger. Y así quedamos. Entonces nosotros entramos, yo también maravillada por tantas cosas bonitas que veía ahí. Entonces entramos al centro comercial y de pronto nos distrajimos. A nuestra derecha había unos casilleros donde se podía comprar cosas por internet. Entonces estábamos viendo la dirección, todo eso con mis hijas, y de pronto sucedió algo terrible. Había una alarma del centro comercial, terrible la alarma. Realmente hemos podido experimentar esta experiencia tan terrible. La alarma era tan fuerte, la gente corría despavorida saliendo del centro comercial por todo lado, querían escapar como sea. Y nosotros con mis hijas, había como más o menos una vitrina, más o menos para que se den cuenta, era como, hay unos que se sacan unos peluches con un gancho y todo era de vidrio. Entonces nosotros por la desesperación nos fuimos con mis hijas realmente me guardaban, me cubrían, nos fuimos y nos protegimos ahí detrás de la vitrina. Pero nos dimos cuenta que la vitrina todo era de vidrio. ¿Qué nos podía proteger? De pronto mis hijas reaccionaron y vimos un restaurante y nos refugiamos en el restaurante. Y la gente seguía saliendo despavorida, gritando, llorando, desesperadas, y yo me quedé paralizada porque no sabía qué estaba sucediendo. Entonces ya vinieron los helicópteros de la policía, empezaron a volar con un sonido terrible, las patrullas en afuera, la policía con sus metralladoras entraban corriendo. Realmente era tan asombroso, me parecía que estaba viendo una película. Era tan asombroso, pero realmente ahí podía ver que el Señor nos estaba guardando. Como su palabra dice, el Señor nos guarda, nos protege, nos ama. Todo eso he sentido, el amor del Señor junto con mis hijas, estando ahí en ese restaurante, no sabiendo qué hacer. Solo veía que había una joven que entraba desesperada, estaba en una crisis de nervios terrible. Yo la veía, la pobre muchacha no sabía, le daban agua, pero ella seguía llorando y gritando y gritando. Y así la gente salía del centro comercial desesperada, salía. Entonces así, todo esto les cuento porque ahí veo la mano del Señor, el amor del Señor. Así como el Señor me ha dado su promesa de que Él va a estar conmigo, que Él me guarda, que Él me ama, así como hemos cantado también las alabanzas, que el Señor nos ama realmente. Hemos sentido junto con mis hijas tanto amor del Señor, hermanos. Estoy muy agradecida al Señor, muy agradecida a los pastores. Allá realmente los pastores reflejan el amor del Señor. Se puede sentir ese amor cuando nos dan la mano, nos saludan, nos preguntan. Me reconocían a mí los hermanos y me decían, ah, de Bolivia, me decían. Y realmente me he sentido, como les dije, como estar al lado del Señor. Realmente muy feliz, muy gozosa y también muy agradecida. Esto quería compartir con ustedes. Muchas gracias, hermanos. Sí, muchas gracias. Y también vamos a invitar a la hermana Ana Aliaga, que nos va a compartir su testimonio. Y de verdad, no, hermanos, el viaje a CLF es de mucha bendición. Amén. Vamos a escuchar a la hermana Ana Aliaga. Gracias. Buenos días, hermanos. Sí, realmente para mí escuchar nuevamente Los testimonios que ya habíamos compartido en la reunión zonal el viernes, ¿no? Nuevamente refuerza lo que hemos vivido, revive en mí, ¿no? Las experiencias que hemos tenido en el viaje que hemos realizado a Estados Unidos por la gracia y misericordia del Señor. Y yo quiero testificar la experiencia que yo he tenido con este viaje. En mi vida, bueno, les quiero contar un poco de mi vida personal. Yo vivo sola con mis hijos, yo me hago cargo de ellos y tenemos necesidades, ¿no? Muchas veces llega la situación y en esta época particularmente teníamos mucha necesidad espiritual y era motivo, ¿no?, para acercarnos a la iglesia. Entonces, pero en estos meses yo escuchaba la invitación del pastor a acudir al CLF y realmente no había interés en mí. No porque no quisiera, ¿no? Porque ¿quién no quiere hacer un viaje tan hermoso? Aunque no lo había experimentado antes, escuchando a los hermanos que sí han hecho este viaje, para mí era difícil negar eso, ¿no? Pero yo me veía, yo me miraba personalmente y decía, yo no tengo las condiciones para poder viajar, no tengo la capacidad para poder llegar allá y mucho menos dejar a mis hijos, ¿no? O sea, porque yo estaba pensando solo en mí. Entonces llegaba la necesidad, ¿no?, de poder ir al evento, de poder acudir al evento y en compañía de mi hija. Entonces yo había una lucha en mí, ¿no? Mi pensamiento en contra de la guía, se levantaba mucho el pensamiento. Y nuevamente decía, yo no tengo la condición para poder ir. No tengo por qué, porque cuando yo he tenido la necesidad de viajar, mis viajes eran muy cortos al interior del país o en los países vecinos donde no se requiere el papel, ¿no?, la visa, o ni siquiera un pasaporte, ¿no?, porque yo lo resolvía con un salvoconducto que me servía para un viaje y eso era todo. Entonces yo no tenía ni pasaporte, ¿no?, y mis hijos mucho menos. Entonces yo decía, eso es un contra. Pero se puede sacar fácil el pasaporte, ¿no? Entonces yo decía, bueno, voy a avanzar con el pasaporte. Pasaporte lo saqué fácil, pero luego venía nuevamente la duda. Ya tengo el pasaporte. Saqué para mi hija también con la mira de que ella se acerque, ¿no? Porque ella también está atravesando este tiempo mucha dificultad con la elección de su carrera universitaria. Ella ya terminó el colegio y existe mucha duda en ella. Entonces saqué orando, ¿no?, al Señor para que el Señor me muestre qué es lo que tengo que hacer yo. Y en ese momento me llegaba nuevamente la duda. Yo no tengo trabajo estable, no tengo ingreso económico. ¿Cómo voy a pagar? En primer lugar, no, ni siquiera estaba pensando en el viaje, ¿no? Estaba pensando en la visa y averiguando lo que se requiere, los requisitos, los papeles, el monto que hay que pagar para la visa. Nuevamente mi corazón decaía. Y entonces yo decía, no tengo la condición para ir, ¿no? Entonces yo tenía ese corazón. Entonces nuevamente negaba y decía, no, yo no puedo ir, no puedo ir. Pero nuevamente venía a mí la necesidad, aunque estos eventos los transmiten virtualmente. Y nosotros escuchamos, yo participo y escucho virtualmente, pero hermanos, realmente la bendición de Dios cuando uno participa es diferente. Uno puede sentir, uno puede palpar. Entonces, yo tenía esa necesidad sin haber experimentado antes, ¿no? Entonces yo me presentaba, averiguaba los requisitos y avanzaba con el tema del formulario que hay que llenar para la visa. Y me topaba con muchas cosas, ¿no? Preguntan tal cosa, tal cosa, tal cosa, tal cosa. Y yo decía, ¿qué datos voy a poner aquí? Yo llenaba con mucha duda, llenaba el formulario. Vine aquí para que me orienten también, no sé qué dirección poner. Me decían también, ponga en la dirección del evento. Dentro de mí surgía el pensamiento, pero esa no es dirección de un hotel, no es dirección de un hospedaje. Yo tengo que poner dirección de un hospedaje porque si yo coloco esta dirección me van a negar la visa. Yo voy a perder la inversión que estoy haciendo. Entonces, así como ese detalle, muchas otras dudas surgían. Pero hablando con el siervo, me decía, Dios tiene control. Usted solo tiene que avanzar, ponga esa dirección, avance. Entonces yo decía, Señor, está en tus manos. Voy a negar mi pensamiento. Y avanzaba, ¿no? Llené el formulario mío, llené el formulario de mi hija, entregamos. Y cuando nos orientaba aquí, hermana Marlene, nos decía, tiene que apurarse, porque yo realmente no tenía la intención de ir, como les había dicho, y dejé todo para el final, ¿no? Casi 3 semanas antes del evento yo empecé a hacer los papeles. Y no había tiempo. Entonces, hermana Marlene me decía, las citas que nosotros tenemos programadas para algunos hermanos son en mayo. Y yo decía, en mayo, me van a aceptar este formulario, pero la entrevista será en mayo, cuando el evento ya haya pasado. Ay, no, creo que es en vano lo que estoy haciendo. Entonces, nuevamente la duda, ¿no? Y orar, y Señor, déme, por favor, la certeza de que esta es su voluntad. Entonces, nuevamente llegaba a mí, por la palabra del Señor, la certeza, es mi voluntad que tú vayas. Nuevamente negaba mi pensamiento, nuevamente negaba mi condición y avanzaba. Entonces entregué el formulario, en la embajada me llegaba un correo para que yo pueda hacer el pago. Me fui muy temprano al día siguiente, pagué y me llegó otro correo que me decía que en 48 horas me iban a responder para programar la entrevista, ¿no? Para darme las posibles fechas. Entonces, durante ese, era un viernes, yo dije, me va a tocar un martes, voy a tal fecha, no se va a poder. Mi pensamiento nuevamente venía, no se va a poder. Pero lo cierto, hermanos, es que ese mismo viernes, a la medianoche, me llegaba el correo para que yo elija la fecha. Y yo decía, bueno, a ver, revisaré, ¿no? Me llegaba un link, entraba al link, y yo esperaba una fecha así como para finales de abril, principios de mayo, pero no. Me llegó, era un viernes, no me acuerdo muy bien la fecha, como les digo, 3 semanas antes del evento, y la fecha que me daban era para el martes de la siguiente semana. Entonces ahí yo podía ver, ¿no? Es realmente tu voluntad, Señor. Yo tengo que ir. Entonces ya me preparaba. Tomaba la primera fecha que me han dado y me preparaba para poder justificar, ¿no?, los papeles en la entrevista, para poder mostrar a ellos, yo no trabajo, pero yo decía, de alguna manera yo voy a poder justificar esto, mi hija no estudia, somos altas candidatas para quedarnos en Estados Unidos, eso van a ver en la embajada, es muy probable que no me den. Entonces yo tenía una lucha interna bien fuerte, pero decidí creer, Señor, si es tu voluntad, porque hasta ahora me ha salido todo rápido, entonces es tu voluntad, tú me vas a respaldar. Entonces hasta el último momento yo con ese corazón avancé, ¿no? Y el día de la entrevista llegó, nos fuimos con mi hija y yo aún unos minutos antes de la entrevista trataba de aleccionar a mi hija. Tú, por causa de tus estudios, es posible que te digan no. Entonces tú vas a hablar así, vas a decir, sí, tengo dudas, sí, he pensado estudiar esto, tengo planes de hacer esto, pero realmente me daba una lección mi hija, ¿no? Porque ella me decía, no, mamá, yo he tenido comunión con la pastora y ella me ha dicho que yo diga la verdad, que yo estoy yendo a encontrarme con el siervo. Entonces yo me sentía humanamente, yo decía, esa respuesta no es válida. Esa respuesta no la van a aceptar. Pero nuevamente decía, Señor, tengo que aceptar. Es la guía del siervo, entonces tengo que aceptar. Y le decía a ella, amén, responde así. Entonces yo decía, Señor, dame tranquilidad. Al final me llegó realmente la certeza, es tu voluntad, Señor, y yo aquí estoy por tu voluntad. Entonces tú vas a hacer lo que tengas que hacer. Si es tu voluntad, tú me vas a permitir. Y si no, me vas a dar la paz para que yo esté tranquila. Entonces oraba así mientras estábamos haciendo la fila, llegábamos a la fila, como muchos de ustedes habrán experimentado, yo es la primera vez que lo hago, las entrevistas son públicas, entonces es una sala donde uno llega y puede escuchar lo que preguntan a los demás solicitantes. Entonces yo podía escuchar lo que a cada uno le preguntaban y yo decía, si me preguntasen eso, yo no tengo respuesta. No tengo una respuesta positiva. Señor, tiene que ser su gracia. Que no me miren a mí, que lo miren a usted. Entonces, con esa convicción yo avancé, aunque vi mucho rechazo, ¿no? Mucho rechazo. Y la gente salía cabizbaja. Yo decía, Señor, tú estás conmigo. Y avancé así, ¿no? Incluso nos tenía que tocar, según mis cálculos, una cónsul que era muy, muy rígida. Entonces yo decía, Señor, que no me toque con ella, que no me toque con ella. Pero al final el Señor permitió que me toque con otro cónsul, ¿no? Igual yo digo, si me hubiera tocado con esta cónsul, Dios hubiera obrado de la misma manera. Pero me tocó con otro cónsul que, por la gracia de Dios, hermanos, y ese es el testimonio que quiero también compartir con ustedes, solamente me hizo 2 preguntas, nada más. No me preguntó más nada, solo 2 preguntas. Y yo contesté el motivo de mi viaje, tal como había escuchado de mi hija. Estoy yendo a la conferencia de líderes cristianos, está preparando la misión a la que yo pertenezco todo, y ya. Y lo más asombroso, podría decir yo, de este trámite que hemos realizado, es que yo tenía tanta inquietud por lo que le iban a preguntar a mi hija por causa de su juventud y de su condición, ¿no? Que nada la ata aquí. Y no le preguntaron nada a ella, nada, absolutamente nada, o sea, ni le preguntaron el nombre, o sea, no le preguntaron nada. Entonces yo me maravillaba. Yo me sorprendía mucho porque después de hacerme esas preguntas, él guardaba silencio, hacía algo en la computadora y luego de repente sacaba un papel verde y nos decía, su visa está aprobada. Entonces yo realmente me sentía muy, muy agradecida porque comprobé en ese momento que era la voluntad del Señor. Entonces a partir de ese momento yo empecé a hacer los preparativos, ¿no? Pero nuevamente venía, ya tengo la visa, ahora ¿cómo voy a hacer? Tengo que lograr los pasajes, tengo que lograr todo esto. Y además con mi hija, ¿no? Entonces, motivo para orar, para buscar a Dios nuevamente. Y Dios me permitió todo realmente. Quiero pasar a otro tema, que es la experiencia que he tenido en el evento. Y realmente uno puede pensar, ¿no?, que todo va a salir perfecto, que todo va a estar bien, pero fue lejos de eso, ¿no? Sí, hubieron situaciones, algunas cosas que trataban de molestar mi corazón. Y sobre todo yo lo dejé a mi hijo menor aquí, ¿no?, al cuidado de mi hermana. Y con esa necesidad que él tenía, que no lo voy a hacer largo, yo tenía, es por ese motivo, comunión con el pastor de Miami, Pastor Adán. Y realmente Dios habló a mi corazón en ese momento, porque el siervo de Dios me decía que no tengo que preocuparme, que no importa si yo estoy allá o estoy acá, igual Dios tiene control de mi vida, igual Dios tiene control de mis hijos. Entonces eso me daba paz, me daba tranquilidad, yo podía recibir eso, cosa que no hubiera recibido si hubiera participado virtualmente, ¿no? A eso me refería. Igual la palabra llega, pero estar allá con los siervos tiene otro sabor, otra forma en la que Dios puede trabajar en tu vida. Entonces yo quiero compartir con ustedes lo que el pastor me ha compartido. Para mí ha sido de mucho ánimo. Quiero buscar Isaías 22, 22. Isaías 22, 22, voy a dar lectura. Y pondré la llave de la casa de David sobre su hombro, y abrirá, y nadie cerrará. Cerrará y nadie abrirá. Yo recibí esta palabra y no solamente podía comprobar todo lo que había experimentado hasta ese momento con los trámites, con el tema de la preparación del viaje, sino también con las necesidades que yo tenía. Él me compartía esto y me decía, es voluntad del Señor, usted ha podido experimentar eso. Y experimentando eso usted puede tener la certeza de que la voluntad de Dios, si uno dispone el corazón, nadie puede borrar, nadie, aunque uno no tiene la condición. Pero si Dios dice, así va a ser hecho. Entonces fortalecía nuevamente mi vida, ¿no?, con eso. Y yo me anoto cuando tengo comunión porque a veces yo olvido muy rápido y esto me sirve para recordar. Quisiera leerles lo que ha compartido conmigo. Y él me decía, yo no puedo controlar todo, aunque intente, mi esfuerzo es en vano. Es mejor considerar a Dios. Dios está conmigo y siempre tiene control. Cuando uno aprende a buscar a Dios y a confiar en Dios, terminan los problemas. Queremos sentir la presencia de Dios cuando todo está bien, pero eso es problema y por eso no disfrutamos la vida espiritual. Cuando usted aprenda que Dios está con usted, le garantizo que todo va a estar bien y que va a aprender a disfrutar la vida espiritual, porque vamos a ver el trabajo de Dios. Yo he visto el trabajo de Dios, he podido disfrutar, he podido experimentar y también he podido recibir allá de los siervos promesa, porque con el problema que les decía de la indecisión de mi hija, también ha habido respuesta. Los siervos, sin buscar comunión, se nos acercaban. ¿De dónde es usted? De Bolivia. Oh, Bolivia, sí, qué bueno. Y todos los pastores, ¿y usted qué hace a mi hija, no? ¿Usted qué hace? Ah, estoy así, así. Los pastores le decían, pero busque apoyo en la iglesia, puede ir a estudiar a Corea. Y varios pastores le daban esa palabra, ¿no? Entonces vamos a orar para que ella reciba la voluntad del Señor, reciba cómo el Señor tiene preparado su camino. Yo he recibido esa promesa, Él ya tiene preparado todo. Entonces lo único que tengo que hacer yo es confiar y ver la obra de Dios y disfrutar. Eso quería compartir, hermanos. Gracias. Sí, muchas gracias a los testimonios y juntos podemos pensar, amén. Dios ya ha preparado muchas cosas para nosotros, como la hermana decía, solo nos queda disfrutar. Amén, hermanos. Entonces esta mañana vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar dos alabanzas, El Salvador de Grupo Alba y una alabanza que es el himno número 346, Día en Día. Entonces, para esto, antes de invitar, una vez más voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, por favor. Aquí hay como 3 espacios disponibles en esta sección. Y en esta sección hay 2 espacios disponibles. Si podemos ir llenando esos sectores, por favor. De la misma manera, voy a pedir a los hermanos que están presentes si pueden ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio. Esto para no causar interrupción durante la prédica. Amén, hermanos. Entonces, en esta mañana vamos a invitar con fuertes aplausos, por favor, al coro Nueva Alegría. Tu perdón. Encuentro cada día tu poder en todo sin sabor. Por la fe en tu sabiduría, libre soy de pena y temor. Tu bondad, Señor, es infinita. Tú me das aquello que es mejor. Por tu amor aliviense mis quejas y hallo paz en el dolor. Cerca está tu brazo cada día y por él recibo tu favor. Oh Señor, mi alma en ti confía. Eres tú mi gran consolador. Protección prometes a tus hijos, porque son tesoro para ti. Hallo en ti constante regocijo. Sé que tú velas por mí. Tu poder me ayuda cada día a vencer en la tribulación. Tengo fe, pues tu promesa es mía. Gozaré en tu consolación. Si el afán y la aflicción me llegan, estará tu mano junto a mí. Y después en la postrera siega, moraré ya junto a ti. Amén. Salud. Sí, muchas gracias al coro. Vamos a escuchar la palabra de Dios. Adelante, Pastor Andrés. Buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy Wawqimasis panaykunas ñuqayku hermanoswan CLFaman Houstonman rirqayku chaypitaq 2000 runas hina kasarqanku, askhas chaypi kasarqanku. Kaypi 160 runas hinalla kaypi yaykunku. Haqaypi 2000 runas karqanku, ashkhas chayqapunchari. Tukuy suyusmanta chayamurqanku, ñuqanchis ñuqayku hinamanta gracia tarirqayku. Qankunapis internet niqta, Facebook niqta uyarinkichis Amén. Chay graciallatataq qankunapis uyarinkichis. Kunan paqarinpi San Lucas librota qhawarisunchis. San Lucas 15 t'aqata qhawarisun 11 chillanimanta pacha. San Lucas librota qhawarisun 15 t'aqamanta 11 chillanimanta pacha ñawirisaq. Tukunchutarinkichis kunan ñawirisaq wawqimasis. Jesusqa nillarqataq uj runa iskay churisniyuq kasqa. Sullk'a kaqqa tatanman nisqa, tatay herenciayta qupuway nispa, tatankutaq sapa ujninman herenciankuta qupusqa. Pisi p'unchaykunamantaq sullk'a kaq churinqa tukuy herencianta vendeytawan chay qullqita tantaykuspa karu llaqtaman ripuspa haqaypitaq tukuy qullqinta tukuchispa mana allinta kawsaspa. Herencianta tukuchisqantawan manchay llarqhay kasqa chay llaqtapi. Paytaj pisichikuyta qallarispa chayrayku trabajota mask'asqa, jinapitaj chay llajtayoj patronpanman qayllaykuspaqa payta jallp'aman kachasqa khuchista michejta. Chaypitaj sajsaykuyta munaspa khuchi mikhunata thaqoswan, manataj pipis ni imata ya jaywasqachu. Chanta yuyayninman churakuspa sonqonpi nisqa: Tataypaj wasinpi peonesqa ashkha mikhunayoj kanku, ñuqataj kaypi yarqhaymanta wañushaniña. Kutiripusaj tataypaj wasinman, paymantaj nisaj: Tatay, Diospaj contranta juchallini, qanpaj contraykitapis. Manaña wawayki kanaypaj hinachu kani, ujnin peoniykita hinalla jap'iway ari, nispa. Sayariytawantaj kutipuspa tatanman karullapiraj kasajtin tatanpaj sonqon wawayasqa payta rikojtin taripamuspataj ojllaykuytawan much'aykorqa. Churintaj nisqa: Tatay, Diospaj contranta juchallini, qanpaj contraykitapis, manaña wawayki kanaypaj hinachu kani, nispa. Chanta tatanqa runasninta kamachisqa: Kunan pacha aswan sumaj p'achata urqhumuspa p'achalliychej, anillotapis makinman churaychej, jujut'astaj chakisninman. Wira kaj torillota aysamuspa ñak'aychej, fiestata ruwasaj, sumajta mikhusunchej. Kay wawayqa wañusqa karqa, kawsarimuntaj, chinkasqa karqa, kunantaj tarisqa, nispa nisqa tatanqa. Ajinamanta kusikuyta qallarikusqanku. Kay 24 chishayninkama ñawirinchis. Qankuna uyarinkichikchu chay waynamanta, chay chinkasqa waynamanta? Kaypi nin tatan wañusqa kasqa wawanta. Kunanqa payqa kawsarimusqa. Qhawarichis chay wawan wañusqa kasarqa, imaynata kawsarimun, imaynata qankuna chayta qhawariwaqchis? Mana sino allinchu kaspa hinanchis. Qankuna qhawarichis, ñuqaypata tiyan waway, kaypi kay tata nin, kay tukuy kay tukukuynin chiqllaypi 24 chiqllaypi nin. Kay wawayqa wañusqa karqa, kawsarimuntaq. Ujnin kaq waway kasarqa ñuqawan, pero hinapis wañun, hinapis kawsarimun. Wañusqa kasaqtin llakisqa kasarqa, imarayku wañupun, imarayku ripun nispa. Kunantaq kawsarimun, kawsasqa kasan. Wataqmanta payqa sonqonpi suyay tiyan, kusiy tiyan, manchay paypata sonqon kuyurisqa kasarqa. Kaypipis kay waynaqa chinkasqa kasarqa. Qhawarisuman kay waway ñuqayq laduypi kasaman karqa, chanta chinkapuman, ima chayrayku llaki chayamuwanchis, chantapis sonqonchis nanan. Chantari imayna qillqasqa kasan? Kunantaq tarisqa nispa tatanqa kusisqa kasan. Kunan paqarinpis kikillantataq chay tataqa hinata testifikasan. Ñuqanchispis qhawarinchis kawsayninchista wañusqa kasan, ni imapis qhawarikunchu, hinatachu tiyasaq nispa, ch'usaq pacha, ni ima kanchu. Hinatachus qhawasankichis, hina qhawanchis kawsayninchista wañuypi. Pero imaynata kutirimurqa chay wawan? Kawsarimusqa. Chanta tukuy imapis allin kasan. Chay kawsayta hap'ispa imaynata kankichis wawqi masis, k'achapuni chay qhawakun. Mana sino allinchu kaspa hina. Ñuqallachu allin qhawasani, ñuqallachu parlasani? Qankuna chayta qhawarichis. Wañusqa kasarqa kunan kawsarimun. Mana sino chayqa allinchu kanqa nispa. Ni sino atikunqachu, ni sino ñawpaman thaskirinqachu. Pero hinapis chayqa sumaqmantapuni kasan wawqi masis. Mana atikuspa hinan. Jinapis kaws chay jina allin kasan. Kunan paqarinpis chay hijo pródigomanta qhawarisunman. Chayrayku ñuqanchis kunan paqarin kayta San Lucas 15 t'aqayninta kayta ñawirispa, Bibliata ñawirispa, Génesis uj chislaynin uj t'aqayninta ñawirispa chaypi hallp'amanta lluqsin. Qallariyninpi imayna hallp'a karqa, wawqi masis? Imayna karqa hallp'a? Tukuy ima piqtu kasarqa, chantapis ch'usaq, chantapis laqha ukhupi kasarqa. Kikillantataq kunan paqarin Dios wakinkunata qhawarispa q'ala piqtu, chantapis ch'usaq sunqun, chantapis laqha uyan yana pacha, wakinkuna hina qhawani kaypi. Bibliapipis kikillantataq niwanchis sunqunchismanta piqtu, mana yachankuchu imaynatachus ruwanankuta, imaynatachus avanzanankuta, imaynata kayta allin yachanankuta, ch'usaq pacha, imatapis ruwanku ch'usaq pacha kasan. Chantari? Kunan paqarin chay sunqupi, chay sunquwan chamunkichis chayqa, pero Diospa palabranta uyarispa, imaynata kankichis? Chay Génesis uj t'aqaypi imayna kasan? Cambianchu manachu chay hallp'a? Imaynata cambian? Chaypi nin Dios nin nispa. Imata nirqa Dios? K'anchay kachun nispa. Chaypichu qhipakun? Chaymanta luz kachun k'anchay nin, chanta luz k'anchay kan. Kunan paqarinpipis chay hallp'a kikin. Wakinkuna thak'umas pacha mana allin peinasqa, p'achankupis mana allinchu kasan. Chantapis kawsaynin phaniykunasnin mana allinchu kasan. Kunan paqarinpipis chay Génesis uj t'aqayninpini Dios parlan chayri, Dios nerqa k'anchay kachun nispa. Chanta imayna karqa? Chanta k'anchay karqa. Kay hallp'a kay palabrata uyarispa, Diospa palabran hayk'aqta urmarqa? Diospa simimanta kayqa lluqsin. Chay Diospa rimayninqa airepichu qhipakurqa, wayrapichu qhipakurqa? Diosqa k'anchay kachun nispa nirqa. Maymanta kay k'anchay urmarqa? K'anchaytaq karqa hallp'aman yaykuspa chaypi k'anchay karqa, chaypi cambiarqa. Kaypi Bibliata ñawirispa kikillantaq imaynatachus Dios llank'arin, Diospa palabran niqta urman hallp'api. Chay sunqunchis hallp'a hina chayman yaykun urman, chaypi palabraqa llank'an, chanta tukuyma cambian. Palabra yaykun chay mana ñawpaqta hinañachu tiyayta atiwachis. Ñuqapis imaynatachus warmiywan kasarakuni. Ñawpaqta niraq warmiywan tinkusaspa, chanta warmiywan tinkuspa kikillantaq kawsayniyqa. Imaynata chayta yachankichis? Imaynata yachankichis ri? Qankuna ñuqawan sino kasaraspa hinankichis, Niraq warmita riqsisaspa ñuqa soltero karqani. Warmiwan tinkusqaymantari casado kani. Ujinataq, Makiypis ujina qhawariychis. Soltero hina puriq kani, ch'usaq maki. Casarakusqaymantari kunankama ni ujllatapis saqinichu kay anillutaqa. Niraq kayman hamusaqtiy pastora niwarqa. Iglesiaymanta pay niwarqa. Andrés uyariway allinta Sudamericapi peligroso nispa. Imataq peligroso nispa? Haqaypi askha sipakitus k'achitus tiyan, astawan chay sipakus qayllaykunku qharisman nispa. Chay anillu churakunki chayqa ama hayk'aq urqhukuychu nispa, urqhukunki chayqa peligroso nispa niwarqa. Mayqin chay peligro kasan, Mana urqhukuychu pay nisawarqa. Chaymanta pacha mana ñuqa hayk'aq urqhukunichu. Ñuqa anilluywanpuni kasani. Niraq warmita riqsisaspa ñuqa sapay puriq kani. Munayniyman hina, yachayniyman hina. Casarakusqaymantapacha manaña imapis kikinchu. Imaraykutaq mana kikinchu? Mana gustawanchu kiruy cepillakuy ch'isin, mana medias niytapis urqhukuy gustawanchu. Hina puñuq kani qhurqurispa. Pero casarakusqaymantapachari mana kiruy mayllakuni chay imataq kasan? Mana warmiy abrazaykuwayta munanchu. Ñuqa munani much'aykuyta abrazaykuy munani, pero pay munanchu. Q'apasanki, q'apasanki nispa niwan mana munanchu. Imaynatataq q'apariqtin abrazanman? Chantapis kamapi khuska paywan puñuy munani, mana bañakunchari q'apan. Piman chay gustanmari? Casarakusqaymantapacha ñuqa cambianay tiyan. Ñuqa casarakuspaqa uj cambian, kawsayninpi cambian. Sapay kasaqtiy, ñuqa sapay kasaqtiy mana cremata uyayman churakuqchu kani. Astawan k'achita qhawakunankupaq wakinkuna churakunkichis, Novelapi qhawarispa, televisionpi qhawarispa, waynukusqa warmi hina manchay k'achitus kanku, hatuchis ñawisniyuq, chantapis chay sumaq dibujarisqa hina kasan. Ñuqapis mana gustawaqchu crema churakuy, pero casarakusqaymantapacha chanta ñuqa yuyarikuni viajani campamento niqta chaypi maletayta hospedajepi kicharispa ñuqa t'ukurirqani. Ñuqa viajaq kani tukuy ima churaykuq kani chayman. Pero casarakusqaymantapachari ropa interior waqniqpi, tukuy ima ropapis waqniqpi, tukuy ima sumaq ordenasqeta, sumaq chiqllasqeta chaypi kasan warmi chayta chiqllariq. Chay p'achatataq ama chay p'acha churakuychu mana allinchu nispa, pero chay ñuqaman gustawan. Pero warmiri mana chayqa allinchu ama churakuychu nispa niwan. Qan churakunki chay mana ñuqa qanwan khuskachu kasaq ñuqa p'inqakuni nispa thanta chay qhawakun nispa nin. Ñuqa munani qusay allin qhawakunanta nispa warmi niwan. Chayrayku warmiy aqllan p'achallikunaypaq kayta haqayta churakunki nispa. Qankunaqta nichu hina? Casadospata nichu warmis niykichis aqlla? Imatachus munankichis chayta churakunkichis? Mana sino casado hinachu purinkichis, Ni sino casarakunkichischu, niraq sino casarasqachu kashankichis. Chayrayku warmiy qhawarin imatachus churakuni. Ima colorchus gustawaq churakuq kani. Pay niwan kayta mana kayta munani ñuqapaq kawsayniy nispa. Pero casarakusqaymanpata warmiwan qusay qusay mana chaytaqa fiero nispa, pero kay gustawan mana kayqa allinchu nispa pay niwan. Churakuy munanki chayta chay mana ñuqa qanwan parlasaqchu nispa nin. Sapayki qan purinki nispa. Ñuqa munani pero chayta waq ladoman churapuni. Chanta warmiyman ima colortachus gustan chayta quwan. Estilotapis hinachi mana kayqa estiloychu, ñuqaypaq estiloyqa chuchay uraman hatun chantapis wiñasqa chuchay gustawan. Pero uj p'unchay warmi chayta qhawarispa mana allinchu nispa nin, imana fiero kayman manchay k'achitu kasani nispa nini, actor hina kasani qhawariway allinta nispa. Casarakusqanchikmantapacha tukuy ima cambian, mana ñuqamantañachu imapis kasan. Mana kikinchu wawqi masis niraq warmiwan kasaspa y warmiwan kasqaymantapacha mana kikinchu, ni hayk'aq kikin kanmanchu. Kikillantaq niraq palabrata uyarisaspa, niraq palabrapi creesaspa hallp'aqa ch'usaq kasarqa chantapis tukuy ima peqtu kasarqa, laqha ukhupi kasarqa, mayma ruway atinchischu, ma avanzay atinchischu, ma atikunchu. Pero uj palabra uyarisqaykichismantapacha chay palabra kawsayninchispi cambian. Chay palabra tukuy imata cambiarpayan, mana atikunchu, chantapis kikillantaq mana ñawpaq hinañachu. Amén, wawqi masis. Génesismantapacha ñawirichis Apocalipsis kama wawqi masis. Mayqin runapis fieropis kachun, endemoniadopis kachun, palabra yaykun chayqa kawsayninpi tarpuy yaykun, chayqa cambian. Tukuy runas cambianku. Uj p'unchay pastor watuwarqayku, imaynatataq qankuna seminarista predicankichis? Uj runa niraj entiendechu kay evangeliota. Ah, señora qankunata huchayki kanchu sunquykipi ari huchayuq kani nispa. Entonces imaynata kay runa predican evangeliota ñuqayku chayta uyarispa t'ukurirqayku ah pastor munan examenta ruwayta imantachu ñuqa predicanayta. Chayrayku pastor Diospa palabran niqta chayta compartiyku ñawpaqta entiendenan tiyan huchasapaqa imachus hucha kasqanta. Bibliapi kashan hinata nisun chayqa imaynatachus imachus hucha kasqanta ñawpaqta chay kamachinas kasan chayman kamachinasmanta Diospa gracian kasan. Hinata pastorman willayku pastorta uyarirqa chayta mana hinachu kanan tiyan nispa payqa. Entonces imaynata predicanayku tiyan pastor nispa ñuqayku munayku ruwayta. Chanta pastor kutichimurqa ah kay runaqa huchayuq kasan imaniyta munan kay supay hap'isan kay runata. Supay kay runata hap'ispa qankuna yachaniyuq kankichis kanpis pero imaynatataq chayta supay atipayta atinmari chayta uyarispa ah razonnin tiyan pastorpata nispa. Imaynata entonces pastor predicanan tiyan? Pastor chanta kutichimun creenaykichis tiyan imapi creenaykichis tiyan? Jesucristo ñuqawan kasan. Mana ñuqa atipay atinichu supayta, supayqa astawan atiyniyuq ñuqamanta, astawan yachayniyuq ñuqamanta, pero supay kay runata hap'in hap'ispataq mana palabrapi creechiy atinchu. Jesucristo wañun kanpis wañuyninwan tukuy huchasta pampachan, pero kay runaqa huchayuq kani nispa. Ah, paytaqa supay hap'in, supay apaykachasan. Imaynata atipay atisunman kay runata? Ah, Jesuspi creespa, Diospa palabranpi creespa, mana ñuqa ima ruway atinichu, atipay atinichu supayta, pero Jesús ñuqapi kasan chayqa hatun atiyniyuq kasan. Jesús ñuqawan kasan, Jesús munan salvacionta hap'inanta, amén. Jesús munan salvacionta hap'inanta, salvay atin. Confiaspa Jesucristopi, chantapis predicaspa. Kay runaman predicaspa ma creenichu nispa, ma creen chayqa ripunqa. Ripuchunpis Jesusqa ñuqawan kasan, Jesús cambianqa. Imata Jesús cambianqa? Chay Jesucristoqa kay runata cambiarpayanqa, sunqunta cambianqa. Jesús munan chayqa payqa hap'inqa salvacionta. Chay ratupi tal vez mana munanqachu uyariwayta ripunqa, pero Jesús cambianqa kay runata. Amén. Hinata pastor yachachiwayku. Creeyta Jesuspi, Diospa palabranpi creeyta. Chayrayku kunan paqarinpis, mayqan runapis qhawarin llakiypi kasqanta, phutiypi kasqanta, mana allinyachiy atinchu, pero sunqun ukhupi kay kunan paqarin kay palabrata uyarispa, kay palabraqa yaykun, tarpun sunqun ukhupi, cambianqachu manachu? Cambianqachu manachu? Cambianqa tukuy imata, amén. Chay runaqa mana atikunchu rumi sunquyuq kanpis munan ruwayta cambiayta atinchu manachu? Mana atinchu. Pero kay palabrata uyarispa cambianqachu manachu? Imaynata cambianmari watasta ma cambiay atinchu nispa qhawarinku. Ma cambianqachu, Nichu cambianqa? Ah, chaypaq rumi sunquyuq ma munanchu iglesiaman hamuyta, chantapis maqanakuy munan ñuqawan ma yanapawanchu. Palabrata uyarisan kanpis kay runaqa ma cambianqachu? Hinachu kasan? Cambianqachu manachu wawqi masis? Tukuy cambianqa, tukuy imapi payqa cambianqa. Chayrayku kaypi kashanchikmantapuni Diospa palabranta uyariy. Génesispi chayrayku qillqasqa kasan. Hallp'aqa kashan ch'usaq piqtu nispa. Ah, kay runaqa ma cambianqachu, ashkha watasta paywan munayku cambiayta. Ma atikunchu, ma cambianqachu pay nispa. Pero kay runapis Diospa palabran payman yaykun chayqa chay palabra cambianqa, cambiachinqa kay runata, amén. San Lucasta ñawirinchis ñuqanchis. Kay San Lucaspi kikillantataq kay San Lucas chunka phisqayuq t'aqata ñawirinchis. Kay runaqa kay runaqman sunqunman yaykurqa Diospa palabran. Kay palabra yaykun sonqoman chayqa tukuy ima cambianqa paypaj. Kaypi kashan sumajmantapuni creyena. Kaypa Diospaj palabranta cree kasan. Pero supay manchachikun mana creenanchispaj pay kay palabrata supayqa chayta yachan. Kay wawqi masi machasqallapuni purin kanpis chantapis opa pacha purin aychaman k'asqasqa mana Señor sirvimunanchu, pero kunan paqarin payman yaykunqa imataq kanqa? Cambianqa. Cambianqa. Chanta waj runas Dios paykunapi llank'arinqa hatunmanta. Chayrayku supay manchachikun kayta, kay wawqi masiqa uyarimunan, palabrata uyarimunan t'ukurispa supay kay t'ukuywan kasan. Supay chayta manchachikun, chayrayku supay ch'awkiyawanchis, qanqa ch'isikama llank'anki, ñawiykita wisq'ay samariy nispa puñuchin. Supay tukuy imaymanamanta, qanqa kayta uyarinkiña, kay wawan chinkasqa kasqanmanta uyarinkiña, waranqa kutitaña uyarinki qan kayta yachankiña, kuna puñuy samay nispa. Tukuy imaymanamanta supayqa, qanqa uyarinkiña, sonqoyki wisq'asqa kasan payman, ari saqra payqa pay k'amiwan nispa chiqatapuni. Mana payqa uyarinchu nispa. Mensaje ruwan chatean, kuna imata ruwasaq nispa t'ukurisan. Runa masiniwan kanchaman hamuy partido de fútbol pujllaj, imaynata hayt'asaq ri chutaray maypi kasan, ima colortaq chutaraypis, hina t'ukurisanku. Kuna paqarinpi tukuy imaymanamanta supayqa hinaman llank'arisan. Dios munan tarpuyta palabranta kunan paqarinpi. Kay palabra yaykuspa yachan tukuy ima cambiananta. Mana hayk'apis kikinchu kanman. Imaynatachus iglesiaman chayamun llakisqa phutiywan, manchaywan, pero uyarispa uj phanipi kayta sumaq t'ukurispa uyarispa, sonqonta kicharispa, sonqon kicharispa uyarispa, hinamanta palabra yaykun chaypi tarpuykun, chay palabraqa tukuy imata cambiarpayanqa. Amén. San Lucas qhawarillasuntaq. 15 t'aqapi 11 pacha ñawirisaq. Jesusqa nillarqataq uj runa iskay churisniyuq kasqa. Surk'a kaqqa tatanman nisqa, tatay, herenciayta qupuway nispa. Tatankutaq sapa ujniman herenciankuta qupusqa. 13 chijllayninta. P'insa pisi p'unchaykunamantaq sullk'a kaq churinqa tukuy herencianta vendeytawan chay qullqita tantaykuspa karu llaqtaman ripusqa. Haqaypitaq tukuy qullqinta tukuchispa mana allinta kawsaspa. Kaypi niwanchis ni uj tatamanta iskay churisnin kasqa. Iskay churisnin kaspa ujpi ujnin kaq sullk'a kaq wawan tatanman mañasqa. Qupuway herenciayta nispa mañasarqa. Chay sullk'a kaq wawan sumaq valiente kaspa hinan, Chay sullk'a kaq sumaq yuyayniyuq yachayniyuq kaspa hinan. Imaynamanta chayta yachayasuman? Chanta ñawirispa tatanmanta chay herenciata hap'ispa imata ruwarqa chay sullk'a kaq churin? Chay herenciata hap'iytawan imata ruwarqa? 13 chijllaynin qhawarisun. Pisi p'unchaykunamantaq sullk'a kaq churinqa tukuy herencianta vendeytawan chay qullqita tantaykuspa karu llaqtaman ripusqa. Haqaypitaq tukuy qullqinta tukuchispa mana allinta kawsaspa kasarqa. Payqa tantaykuspa tukuy herencianta vendeykuytawan karu llaqtaman ripurqa. Imarayku pay karu llaqtaman ripurqa? Chay qullqiwan. Chay qullqiwan imata pay ruway atinri? Payqa ya t'ukurirqaña ñawpaqta imatachus ruwananta, chayrayku nin ma ashkha tiempochu pasasqanta. Payqa t'ukurirqaña imatachus ruwananta. Tukuy ima vendeykuspa ñuqa chay llaqtaman ripusaq karuman nispa. Imapaq pay karuman ripurqa? Mana pipis ñuqata ima ruwanayta ninawanpaj. Ñuqa yachani jina ruwasaj, ñuqa negocio ruwasaj, ñuqa jinata. Payqa t'ukurerqa imaynatachus kawsananta. Chayrayku hap'iytawan chayqa payqa nerqa mana ashkha tiempo pasasqamanta payqa tukuy herenciata vendeykuspa karuman ripusqanta niwanchis kaypi. Imata pay ruway munan? Negociota ruway munan. Pero payqa yachan uj llank'ayta munan chay mana tiempo kanchu qolqe gananapaj trabajaspa ma tiempo kanchu. Niraj qallarisaspa empresayta ñuqaqa hina ruwasaj nerqa. Uchikanta ñuqa disfrutarisaj nispa pay nerqa, uchikitallanta nispa payqa nerqa. Maypitaq disfrutanqachqa pay t'ukurerqa mask'arispa ima maypi pay mask'arqa? Qharis qolqeyuq kanki chay maypitaq disfrutankichis? Chay sullk'a kaq churinqa ashkha qolqeyuq kasaspa llank'ay qallarisaj nispa empresay ruwasaj nispa mana tiempoy kanqañachu nispa kunanqa kunan disfrutarisaj uchikanta nispa imanta pay disfrutanqa? Pisitumanta pisi uchikitallan disfrutasaj nerqa. Chaypi pay riqsirqa ramerasta, warmista, k'acha sipakitusta. Chay sipakitu imata yachan? Imaynatachus sunqunta ganananta payqa yachan. Ñawinta ch'ilmirispa ch'ilmirispa. Mana llasachu kanpis uqsitullata ñawin ch'ilmirinqa. Payqa munakuwan nispa hina t'ukurinqa payqa. Payqa yachan chay warmi imata yachan? Imaynatachus higadontapis sunquntapis urqhuyta riñonesninta, lurusninta, ch'unchullasninta, pulmonesninta tukuy imata urqhunqa warmi hina ruwan yachanku chay llank'anan kasan warmiqtaqa. Kirunta ima urqhunqa, ñawinta ima urqhunqa. Sunquntapis tukuy imata urqhunqa. Chayrayku kaypi Bibliata ñawirispa 13 ch'isayninta pisi p'unchaykunamanta sullk'a kaq churinqa tukuy herencianta vendeytawan chay qolqeta tantaykuspa karu llaqtaman ripuspa haqaypitaq tukuy qolqenta tukuchisqa mana allinta kawsaspa. Payqa niraj llank'ay qallarispa pay ñuqaqa disfrutasaq nispa. Panaykunapis t'ukurinku chay sunquwan kasaq chay imaynatataq chay sunquta atipay atinqankuri? Payqa warmiswan qhipakurqa disfrutaspa chay warmiswan disfrutasaspa tukuy qolqenta tukucharqa. Chanta imayna pay tukurqa? Mana imanpis karqañachu. Tatan tukuy imata qupusqa. Mana $100tachu $1000tachu mana chayqa tukuy hallp'anta qupurqa tukuy imanta. Chay hallp'asqa tatan wañuqtin herenciata chay tatan kapun hallp'asnin wasisnin tiyan kapun inmueblesnin chay bienesninta qupuspa ashkha qolqe tiyan. Pero payqa pisi tiempollapi chayta tukucharqa. Payqa mana imayuq qhipakurqa. Mana imanpis kanchu pero payqa mikhunan tiyan llank'anata mask'aspa mata riyatirqachu. Chanta payqa huk trabajota tarirqa imayna llank'ayta pay tarirqa? Imaynataq kasan kay llank'ana? Pastorchu kanan tiyan? Michiq, michiq mana ñuqa hina michiqchus, mana chayqa pay khuchista michinan karqa. Payqa tukuy p'unchayninpi chay khuchista apaykachaspa michispa ñak'ayta payqa mikhunanpaq chaypi ganakuyataq. Bibliapi ñawirispa mana allintachu payqa ganakuq nin. Imaynamanta kaypi yacharsunman? 16 ch'islayninpi qhawarisun. Chaypitaq saqsakuyta munasqa khuchi mikhuna thaqoswan manataq pipis ni imata haywasqachu. 17pi chanta yuyayninman churakuspa sunqunpi nisqa tataypaq wasinpi peonesqa ashkha mikhunayuq kanku ñuqataq kaypi llarqhaymanta wañushaniña nispa. Khuchista michispa payqa mana allintachu ganaq imaniyta munan? Mana kawsaynin allinpichu kasarqa. Ñuqa kayna Kaynejpi llarqhaymanta wañusani nerqa. Payqa ñak'ariypi kasarqa. Kunan wañushaniña llarqhaymanta nerqa. Mana mikhuna karqachu. Mana payqa kusiyta aterqachu, llakiypi kasarqa nanaywan. Chantapis sonqo ukhupi condenación chayamorqa. Qankuna qhawariychis hinamanta tukuspa kay sullk'a kaq wawanqa imata t'ukurinman karqa, wawqi masis? Imaynata pay t'ukurinman? Manapis t'ukurimunankichikchu, pero khuska t'ukurisunchis, Kaynaqpi imata qankuna kaynaqpi ruwashankichis? Ah, qankuna khuchista michisankichis, pita? Khuchis michisankichis. Mana mikhuna kanchu kunanqa. Yarqhaymanta wañusaq chayqa. Chaynaqpi imaynata t'ukurinkichis wawqi masis? Imaynamanta t'ukuriwaqchis? Tatay tatanpa wasinpi imaynata pay tiyaq? Uj príncipe hina manchay qhapaq tatan karqa. Maymanpis faltaqchu. Tatanta pay niq, tatanta imatapis mañaq tatan wakichiq. Tatan payta sumaq qhawariq. Tatanpa wasinpi tiyasaspa payqa tukuy ima necesidadnin junt'achirqa tatan. Inglés yachaqaymunan tatanqa pagapuq. Estudian, imata estudianqa? Inglesta estudianqa. How are you? Hinata payqa yachaqanqa. How are you? Fay fay, imayna kasanki? Chanta pay yachaqan. Violín yachaqachiy munanqa chayta yanapanqachu manachu? Imata chaypi yachaqan? Violinta tocayta. Pisimanpis wiñarispa universidadman yaykun. Allin kaq universidadman yaykunqa UMSAman. Allin kaq universidad kaypi kasan, Kanchu astawan astawan allin kaq universidad chaymanta? UMSA allin kaq, Mana promocionasanichu, pero pastorman pagankuchis nispa chayrayku universidadman parlasan nispa mana. Chay UMSA allin kaq universidad kasan. Ah, pastor ñuqapis estudiay munani. Ah, tata, tatay estudiay munani. Ah, tatanpis universidad kama pusanqa. Wakinkuna auto apaykachanku, auto necesitani nispa. Autotapis qun rantinqachu manachu tatan rantinqa. Ari, tatan munakun payta, tatan apoyanqa, chayrayku waway estudiay munan nispa. Ah, waway allin kay munas. Imaraykutaq tatan mana apoyanmanchu? Ima autota munanki waway nispa tatanqa khuska rispa chay tienda autosman rantinqa Suzuki, Mitsubishi, Toyota, Hyundai. Mayqinta munanki nispa qhawarichinqa. Ah, tatay kayta munani nispa pay ninqa. Ah, chayqa ancha karu ninqacha. Hinapis apoyasqayki hina tukuy maynamanta wawanta yanapanqa. Ch'isi tutayayninpi tatay llarqhawan ninqa. Tata imata ruwanqa? Imata rantinqa? Pizza. Pizza gustasunkichikchu? Wajyaspa payqa. Delivery wajyanqa. Pizza chayamunqa mikhurispa payqa estudianqa. Chaypi pay yuyarikun imata ah, pay yuyarikun tataypaq wasiypi kasaqtiy tukuy imata tatay quwaq nispa. Imatapis necesitaq kani tatay quwaq nispa. Kunanri ñuqa kaypi llarqhayman wañusani nispa. Hinamanta t'ukurispa condenación payman chayan, chaymantapis llakiykunas chayaspa, chantapis p'enqay chayan payman. Imamanta p'enqakun pay? Yuyarikuspa tatanpa wasinpi kasaspa imanta pay mikhuq? Tukuy imapi tatan yanapaq. Chaymanta wiñarispa kuraqña kaspa imata necesitan pay? Payqa sumaqta estudiarqa, chantapis wiñan sumaqta, chantapis saludninpi sano. Imatawan necesitan pay? Ah, warmitapis munallantaq. Tatanpis chaymanta llakikullanqataq. Ah, Payqa necesitan warmita, chaypipis tatan t'ukurillantaq, chanta tatan mask'anqa. Pero huk p'unchay pay novianta apamurqa, tatan chayta qhawarispa, tatan chayta qhawarinchu manachu? Payqa k'achita nispa, payqa k'achita hatun chuchaq nispachu chayta qhawarin? Imata tatan qhawanqa? Paypis riñonin urqhunqa higadonta nispachu? Hinatachu aprovechanqa nispa? Chaytachu qhawarinqa manachu? Allin waway kananpaq, chaysi Paquitoqa tatayta wawayta munakuspa kanqa nispa. Cheqatapuni chaysi Paquitoqa tukuy kawsayninpi wawaywan khuska kanqa nispa. Chayta qhawanqachu manachu tatan? Tatan qhawarinqa warmita necesitanchis mana chayta, tatanpis chaymanta llakirikuspa yanapanqa mask'anqa wawanpaq. Tatanpaq wasinpi wiñaspa tatanqa tukuy imata qhawaripunqa. Pero chayta saqespari paymatachus t'ukurin qullqin kapuspa ñuqapis negociay atini nispa, empresay kanqa nispa, llank'ay atini ganayman nispa, ñuqapis chaypi ruway atini nispa. Chay sunquwan paykuna lluqsinqa. Chaymanta lluqsispa paykuna chaypi imaynatachus kawsasanku, imaynatachus sullk'awan kawsasan? Mana wijsan hunt'achispa pizza t'antaraykuchu, payqa khuchi mikhunata mikhusarqa, chaywan wijsan hunt'achiy munarqa, ni chaywanpis wijsanta hunt'achiy atirqachu. Nitaq pipis qhawarirqachu payta, ni pipis quqchu imatapis. Hinata payqa llakiy kawsaypi kasarqa, wañusarqa llarqhaymanta. Chay hinamanta pay qhawarikuspa, payqa yuyarikurqa. Imata pay yuyarikurqa? Qhawarillasuntaq 17 chijllaynin qhawarisunchis. Pay llarqhaymanta wañusarqa, manchay llakiypi kasarqa, chantapis p'enqayniyuq kasarqa, imarayku wasiman lluqsini nispa, nisqa imarayku ñuqa herenciata mañarqani, niraq wañunchu pay, imaraykutaq ñuqa herenciata mañani nispa nisarqa. Imarayku ñuqa hina ruwarqani, saqra kani nispa. Imarayku hina ñuqa kawsani nisarqa. Kawsayni manchay khuchi nispa payqa. Millay kawsayni nispa p'enqaypi kasarqa. Pero hina llarqhaypi kasaspa chay llarqhaywan wañusarqa, payqa yuyarikuy atirqa. Imata pay yuyarikurqa? 17 chijllanin qhawarisun. Khuska ñawiriyatsunchu? Imaynata chay sullk'a churin yuyarikurqa? Hinamanta pay yuyarikuspa sunqunta cambiay atirqa, kawsaynin chanta cambiarqa. 17 chijllanin qhawarisun. 1, 2, 3. Chanta yuyayninman churakuspa sunqunpi nisqa, tataypaq wasinpi peonesqa ashkha mikhunayuq kanku, ñuqataq kaypi llarqhaymanta wañusaniña. Payqa yuyarikusqa, imata pay yuyarikurqa? Tatanpaq wasinpi pay manchay wijsanta hunt'achiy munarqacha, hinapis mana karqachu. Tatanpaq wasinta yuyarispa jornaleros wasinpi, tatanpaq wasinpi sut'aymanta pacha paykuna campoman lluqsinku, llank'anku, ch'isipitaq kutirimuspa wasiman tatay wakichin jornalerosninpaq. Imata wakichin? Ashkha mikhunata. Uj makipi t'antan, uj makipi t'antan, sumaqta mikhurispa, chantapis llaqwita churaykukuspa, hayaykuchispa, tukuy imata tatay wakichin nispa. Chayta mikhurispa, mikhurispa, mikhuy kallanpuni, mana mikhunaqa pisiyanchu. T'antallamanta sino kunan paqarin parlashanchischu, ni sino allintachu hunt'achin t'antaqa. Saqta, saqtaman parlarisun. Chanta imataq kallantaq? Chicharrón, lechón, asado kallantaq, ch'uñupis kallantaq. Chayta sumaqmanta mikhurispa chayqa mana tukukanchu. Chayta pay yuyarikusarqa. Chayrayku payqa hinapimanta kutirispa tataypaq wasinpi chay kamachisninqa imaynata mikhukanku, ashkhamanta mikhurinku paykunaqa. Ñuqa imarayku yarqhaymanta kaypi wañusani nispa payqa t'ukurirqa chay sullk'akaq maqt'aqa kunan imarayku yarqhaypi kasani, ima llakiypi kasani nispa nirqa. Imarayku wisay ch'usaq, imaraykutaq kawsaynin paypata mana allintachu kashan wawqi masis? Imarayku pay hina tiyan? Ah, wasimanta payqa lluqsin. Wasimanta lluqsispa imata pay ruwarqa? Ima t'ukuyniyuq pay kasarqa? Ah, qullqi faltan nispa. Ah, qullqiwan negocio ruwasaq, ganasaq, chantapis sumaq llank'asaq, hina t'ukuyniyuq pay kasarqa. Ima t'ukuyniyuq kasarqa pay wawqi masis? Payman ima faltaq? Qullqi. Tatay qullqi quwanqa chay ñuqa atini negociayta, ñuqa atini allin ruwayta, ñuqapis hina ruwasaq nispa. Hina chay sunquwan payqa lluqsirqa wasinmanta. Wakin palabrata kasan confiaspa. Kuna paqarinpi wawqi masis kikillantataq supay hinata ch'awkiyawanchis mana palabra sunqunchispi yaykunanpaq. Supayqa yachaspa chay palabra yaykuspa tukuy ima cambianqa, chay mana kananpaq supayqa kikillantataq chay sullk'a wawanta hina ch'awkiyawanchis. Chay sullk'a kaq wawanqa confiakuspa sunqunpi tatanwan kasaspa paywan wiñarispa imaynata wiñanqa? Imaynata tiyanman karqa pay ñawpaman? Mana kaypi hina qillqasqachu kasan, payqa allin kawsaypi kanman tatanpaq ladunpi. Pero payqa wasimanta lluqsispa uj t'ukuyta hap'ispa, ima t'ukuy karqa chay? Ah, kay faltawanqa chayqa ñuqa hina ruwasaq, ñuqa hinata allin allin tiyasaq nispa payqa. Chayrayku tatanta pay mañarqa, tatay herenciayta qupuway nispa. Chay herenciata hap'ispa payqa viajarqa, tukuy imata cambiarpayasqa hina pay qhipakurqa. Qankunapis wawqi masis chay sunquyuq kankichis confiaspa, ah kay faltawan nispa, chayta hunt'achispa ruwasaq, hina ruwasaq nispa, ñuqa allinyachiy atini nispa. Qankunapis hinatachu t'ukursankichis? Hinatachu t'ukursankichis wawqi masis? Kay faltan, haqay faltan, hina ruwasaq chayqa ñuqa atini ruwayta nispa. Hina ruwasaq chayqa ñuqa allin ruway atini nispa, confiakuspa chay sunquykichispi qankunapis kikillantataq chay mana allintachu turinkichis. Ima ñanpi purinkichis? Chay sullk'akaq wawanpaq, chayrayku ma sullk'akaq wawan kanchu. Pikunachus sunqunkupi confiakunki chay chay sullk'akaq wawan hina kasankichis. Pikunachus confiankichis sunquykichispi chay ñanllatataq risankichis. Chayman maynaqman chayankichis? Ah, ñuqa yarqhaymanta wañusani nispa. Chay hinamanta chayaspa chay sullk'akaq wawanman hina atinku cambiayta. Imaynata atinkichis pesachikuyta? Ah, qallariyninpi kasan yuyariy. Tatanpaq wasinta payqa yuyarin. Tatanpaq wasinpi chay jornalerosnin payqa sumaqman mikhuriq kanku. Ñuqapis hina mikhuy munani nispa. Ñuqa saqra kani nispa. Hinapis tatanpaq wawanta yuyarispa wasiman tataypaq wasiman kutirispa ñuqapis hina mikhuy munani, manaña wawan hinachu, mana chayqa uj kaq jornalerosnin hina. Hinata pay parlasarqa. 18 chijllaynin qhawarisunchis. Kutiripusaq tataypaq wasiman, paymantaq nisaq, tatay, Diospaq kontranta huchallini, qampaq contraykitapis, manaña ña wawayki kanaypaq hinachu kani, ujnin peonniykita hinalla hap'iwayari nispa. Imaynata pay t'ukurirqa? Niraq payqa niraq tatanpaq wasiman kutirirqachu. Manaraq kutirirqachu payqa. Niraq kutirisaspa pay t'ukurisarqa. Imaynata pay t'ukurisarqa? Mana ñuqa wawaypaq wawanpaq hinañachu kani. Chantapis ujnin kaq jornalerosniykita hina, ujnin kaq peonniykita hinalla hap'iway nispa payqa t'ukurisarqa. Manchay p'enqayniyuq sunqunpi kasarqa pay ruwasqanrayku, chantapis payqa huchallikusqan Diospaq tatanpaq contran contrapi chayrayku manaña wawayki hinañatachu qhawaway mana chayqa uj peonniykita hinallaña hap'iway ari nispa payqa nisarqa. Chanta pay chaymanta sayariytawan payqa tatanpaq wasinman risarqa. Tatanpaq wasiman kutirisaqtin mana kallpawan kunan tataypaqman risaq qhawaspa imata pay ninqa nispa nirqa. Tukuy qullqiykita rameraswan tinkuchinki saqra wawa kanki nispacha niwanqa nispa. Chanta patatay siq'uwanqa nispa. Mana qan wawaychu kanki lluqsiy wasimanta niwanqachu nispa. Aska t'ukuy payman chayarqa. Hinamanta umanta pay uqhariyatinmanchu nillataq uqhariyatinchu k'umuykuspa payqa tatantaq karumanta pacha payta qhawasqa. Karumanta qhawaspa pitaq qhawasarqa pitaq hamusarqa? Ah, wawan hamusarqa. Wasimanta lluqsispa imanta pay lluqsirqa? Ah, payqa qhapaq lluqsirqa chaymanta uj príncipe hina lluqsirqa. Pero imaynata pay kutirimun? Zapatonpis llik'isqa, ujnin kaq p'achanpis manchay thanta, chuschanpis thakawma pacha. Mana imapis lugarninpiñachu karqa. Mana kanchu lugar imaynatachus pay bañakunan. Chayrayku tatan pay usqhayta thaskirispa imarayku pay correrqa? Ah, payqa manchay wawanta suyasarqa. Chaymanta rato rispa payqa uqllaykurqa tatan wawanta. Chantapis much'aykurqa nin. Qankuna qhawariychis askha tiempotaña wawanqa ma mikhurqachu nitaq bañakurqachu. Imayna kasarqa? Piwan tiyaq pay? Khuchiswan tiyaq. Imaman q'apariq? Qankuna qhawariychis uj mendigota uqllaykuy atiwaqchichu much'aykuy munawaqchichu? Ni qusaykichistapis qankuna much'aykuy munankichis mana bañakusqanrayku. Pero chay tatanqa correspa abrazaykusqa wawanta chantapis much'aykusqa. Mana tatanman kanman chayqa wak runa ni sino hinatachu ruwanman. Pero tatan kaspari abrazaykuspa much'aykusqa. Tatanpaq nima ch'ampapis q'aparinanqa. Imaraykuchus tatan wawanta munakun, chayrayku tatanqa tatan wawanta uqllaykuspa much'aykurqa. Kunan qhawallasuntaq. 18 ch'islayninta kutirispa kutiripusaq tataypaq wasiman payman nisaq tatay Diospaq contranta huchallini qampaq contraykitapis manaña wawayki kanaypaq hinachu kani ujnin peoniykita hinalla hap'iway ari nispa. Niraq tatanman kutirisaqtin payqa hina t'ukurisarqa hina sunqun kasarqa saqra ruwasqanrayku pay p'inqaywan condenacionwan kasarqa. 20 ch'islayninta ñawiriyatsunmanchu? Chaymanta payqa churk'akaq wawan sayarispa wasinman kutirin kay 20 ch'isllay ñawirisunchis. Sayariytawantaq kutipusqa tatanman. Karullapiraq kasaqtin tatanpaq sunqun wawayasqa payta rikuqtin. Taripamuspataq uqllaykuytawan much'aykusqa. Hinata tatan payta qhawaytawan uqllaykurqa much'aykurqa. Chanta sullk'akaq wawanri tatanta qhawarispa uqllaykusqanta much'aykusqanta payqa tatanman nirqa. 21 nisawanchis imatachus tatanman nisqanta. Churintaq nisqa, tatay, Diospaq contranta huchallini, qampaq contraykitapis, manaña wawayki kanaypaq hinachu kani nispa. Imaynata sullk'akaq wawan qhawarikun? Ñuqa saqra kani. Imaynata ñuqa hina ruwani? Huchallikuni Diospa contranpi, tataypa contranpi, chantapis wasimanta ripuni, q'ala chay qullqi chinkarichini nispa payqa nisarqa. Manaña wawayki hinachu kani. Nispa nerqa. Chay hina chay sullk'akaj churinpata sonqon kasqa. Imata ruwarqa sullk'akaj churin? Imata ruwarqa? Payqa sajrasta ruwarqa. Tukuy qolqenta tatanpata rameroswan tukucharqa. Chanta tukuy imata pay chinkacharqa. Pay p'enqaywan manaña tatanpajman kutiriyaterqachu, imaynata kutiriyman nispa. Chantapis pay llarqhaypi kasani nispa. Chaypi payqa yuyarikorqa. Chay tukuy imaynachus wasinpi kasqa yuyariytawan payqa tatanpajman kutirerqa. Chanta nerqa: Tatay, contraykipi juchallikuni, Diospa contranpi juchallikuni nispa. Manaña wawaykipaj hinachu kani, nispa nerqa tatanta. Imata qhawanchis tatan ruwasqanta? Payqa q'apasan kanpis. Pero tatan imata ruwarqa? Tatan imaynata wawanta qhawarerqa? Payqa correrqa. Mana wawanchu correrqa, mana chayqa tatan usqhayta rerqa. Q'apasan kanpis, pero hinapis tatan oqllaykorqa, much'aykorqa. Chay wawan chayta qhawarqachu manachu? Imaynachus sonqon kasqanta qhawarqachu manachu? Chanta tatan chay hinata wawanta hap'erqa. Chanta oqllaykuytawan much'aykuytawan imata nerqa chanta churin? Churin imatataq nerqa? Tatay, Diospa contranta juchallini, qanpaj contraykitapis manaña wawayki kanaypaj hinachu kani nispa. Pero tatanpaj sonqonpi mana hinatachu qhawasarqa. Tatanqa wawallanta qhawarqa, payqa waway nispa, pay kutimun nispa nisarqa. Tukuy imata chanta wawanman quyta munan, pero wawan chayta ima creyatinchu. Imaynatachus parlanchis kunan wawqimasis, kay palabra yaykun sonqonchisman chayqa tukuy ima cambianqa. Pero supay imaynata llank'arin? Supayqa nin tukuy imaymanamanta mana yaykunanpaj, mana creenapaj kay palabrapi. Dios llank'asqanta mana qhawarinanchispaj. Waqnaqpi qhawarisunchis Biblia. San Mateo libro qhawarisunchis. 16 chikllaninta qhawarisun. Iskay chunka hukniyuq chiqllayninta. San Mateo 16 t'aqayninpi 21 chiqllayninta. Chaymantapacha Jesusqa yachachisqasninman willayta qallarirqa Jerusalenman rinanpuni kasqanta. Chaypitaq kuraqkuna, leymanta yachachaqkuna, kuraq sacerdotes ima anchatapuni payta ñak'achirinankuta, wañuchinankuta ima, 15 p'unchaymantaq kawsaripunanta. Jesús kaypi nisarqa kamachisninman wañusaq Jerusalenman rispa nisarqa kuraq sacerdotes ima leymanta yachaqkuna payta wañuchinankuta. Pero 15 p'unchaynimantaq kawsarimpusaq nispa payqa nisarqa. Jesús hinata nisarqa kamachisqasninman. 22 Hinapi Pedroqa Jesusta sapallanta waqninman pusaspa k'amiyta qallarirqa. Señor Dios tataqa amapuni chayta munachunchu, ama chaytaqa parlallaypischu nispa. Jesús imata nerqa? Pedro imata nerqa Jesusman? Amapuni chayta munachunchu, ama chaytaqa parlaychu nispa nisarqa. Mana hina kawsayniykipi kanmanchu nispa. Pedro imarayku chayta nisarqa? Ni imaymanamanta chay kanmanchu nispa nisarqa. Ñuqa chaynita munan, ñuqa cuidasqayki, mana saqasaqchu wañunaykita nispa. Imaynamanta kamachiqniy wañunman nispa. Ñuqa qanwan kaspa mana saqchu kay hina kananta nispa nisarqa. Ñuqa cuidasqayki, ñuqa qhawasqayki nisarqa. Imaynamanta Pedro Jesusta cuidayatinman? Pedro imaynamanta hark'ayatinman Jesusta? Imata parlasarqa Jesús kaypi? Mana hina kachunchu nisarqa. Jesús chayta Pedroman uyarispa, Pedro, mana allinchu nisqaykiqa nispa. Chay sonqo mana qampatachu nispa nisarqa Pedro, supay ch'awkiyasunki, supay hap'in sonqoykita nispa, mana sonqoykichu nispa nisarqa. Chayrayku 23 chijllayninpi khuska ñawirisunchis imaynatachus Jesús nisqanta Pedroman. Tarinkichischu? Kaypi kashallantaq. 1, 2, 3. Jesustajrí kutiripuspa Pedroman nerqa: Riy kaymanta, Satanás, qanqa misk'achiyta munawanki, imaraykuchus mana Diospaj imasninpichu yuyashanki, manachayqa runaspaj imasnillanpi nispa. Pitaq kashan Pedro? Payqa Jesuspaj discípulon. Jesuspaj ladunpi uyarispa palabrata paywan khuska kasharqa. Payqa Jesuspaj obranta qhawasqa. Pero chay ratupi Jesús uyarispa Pedrota, Pedro, imata parlasanki nispa, imaynamata qan qhaway atiwankiman nispa, imaynata yanapayta atiwankiman, imata parlasanki nispa, supaynichu qan Pedro kanki nispa. Qama yanapawankichu Pedro. Chanta Pedro imata karqa? Pedroqa supaypaj apaykachan kaspa tropiezo karqa. Chayrayku nisarqa. Pedroman nerqa: Riy kaymanta, Satanás nispa, qanqa misk'achiyta munawanki nispa, imaraykuchus mana Diospaj imasninpichu yuyashanki, manachayqa runaspaj imasnillanpi nispa. Chay runas mana Jesuspaj palabranpi yuyankuchu. Pedro, wañunay tiyan nispa, 15 p'unchayniman kawsarimusaj nispa. Kay palabrata uyarispa Jesusmanta Pedro mana hap'imunarqachu, mana allinchu kayqa, imaynata wañuwaj nispa. Mana ñuqa saqisaqchu nispa, mana hinachu kanman nispa. Ñuqa qhawasqayki, hark'asqayki nispa. Jesusta payman kutichirqa. Mana qanpaj sonqoykichu Pedro kayqa, mana chayqa supaypata nispa. Chanta saruykachaspa Jesuspaj palabranta, chanta astawan qhawan, imata qhawan pay? Payqa aychaynipi ma imapis allinchu. Imarayku wañun? Wajnaypi qhawarillasuntaq chay librollapitaq. 26 t'aqapi qhawarisun. San Mateo 26, 31 chillayninta. Chaypacha Jesús paykunaman nerqa: Kunan ch'isi ñuqata tukuyniykichej saqerpariwankichej Diosmanta. Qhelqasqapi nin: Michejta wañuchisaj, ovejastataj ch'eqeraqonqanku nispa. Wañusqamanta kawsarimpusajtaj, ñawpaqaykichejta Galileaman risaj nispa. Pedro, uyarinkichichu? 30 chillaynipi Jesús imata? Jesús nerqa: Tukuyniykichej saqerpariwankichej nispa. Ñuqa wañusaj nispa nerqa Jesús paykunaman nerqa, ñawpaqmantaña paykunaman nerqa. Chayta uyarispa Pedro nerqa. 33 chillayninta khuska ñawirisunchis. 1, 2, 15. Chanta Pedroqa Jesusman nerqa: Tukuyninku saqisuqtinkupis ñuqaqa manapuni hayk'aqpis qanta saqerparisqaykichu nispa. Kaypi Pedro wataqmanta Jesusman imata nerqa? Tukuy saqisuqtinkupis ñuqaqa, pita kashan chay ñuqaqa? Ñuqa Pedroqa manapuni hayk'aqpis qanta saqerparisqaykichu nerqa. Mana ñuqa traicionasqaykichu nerqa. Ñuqa qanwan kasaj nispa nerqa. Chayta Pedro sonqonta qhawayatinkichu wawqimasis? Ima sonqoyuqtaq kashan Pedro? Supay paykunata ch'awkiyarqa wawqimasis. Uj hermano, waj hermano iglesiamanta karunchakunkuman, pero ñuqa ma hayk'aq nispa nirqa. Wakinkuna kunan paqarinpi wawqimasis, chay hermano murmuranman iglesiap contranpi nispa, pero ñuqa mana hayk'aq nispa. Chay wawqimasi adulteriaman ñuqaqa mana adulteriaymanchu nispa. Chay wawqimasi wajman t'akakuyatinman, pero ñuqa mana hayk'aq nispa. Chay wawqimasi hinata imarayku hina maqanaku nispa. Ñuqa mana hayk'aq nispa. Chay matrimonio imarayku mana allinchu nispa, pero matrimonioqa mana hayk'aq ñuqa atini allin ruwayta nispa. Kunan paqarinpi qankunapis kikillantataq. Supayqa hina ch'awkiyarqa mana Diospa palabran yaykunanpaq. Manaña uyariyatinkuchu wawqimasis. Kunan paqarin askha wawqimasis uyarisanku. Mana sapa ujniykichikwan parlay atinichu. Mana uyariy atinichu sunquykichis manachu kasan, pero kunan paqarin wawqimasis qankunapis Pedro hina confiankichis qankunapi chayqa ñuqapis ruway atini, ñuqa atini hina ruwayta, maymapis kanqachu nispa, nima llakipis kanqachu, chay sunqupi confiakuspa imaraykutaq chay peligroso kasan, churk'akaq wawan pay t'ukurirqa chay tukuyma kapuwaqtin karuman ripusaq nispa chanta negociaspa tal vez atiymanchus fracasayta nispa. Tukuymata chinkachisaq chaypis p'inqaycha kanman chayqapunichari chay wawanqa mana lluqsinqachu. Pero payqa chay tukuymata tatanmanta apispa imaynata t'ukurirqa, ñuqa kayta kichasaq nispa. Chantapis kicharisaq, mana fracasasaqchu nispa. Ñuqa sumaq yuyayniyuq kani, ñuqa estudiani nispa. Ñuqapis atini hina ruwayta nispa. Chay sunqupi confiakuspa karuncharqa tatanpaq wasinmanta. Pedro kaypipis wawqimasis Jesucristowan kaspa chiqatapuni payqa discípulo. Pero imaynataq supay ch'awkiyarqa payta? Kunan paqarinpi supay qankunatapis ch'awkiyasunkichis chayri? Fácil. Chayqa qhasa. Askha tiempota kaypi kasankichis, askha tiempota kanpis kay palabrata uyarispa, nima palabrapis yaykunchu sunquykichispi. Confiakunkichis qankunapi. Pastor hina parlasan kanpis, pero qankunaqa ñuqa ruway atini allinta nispa. Chay sunqupi imaynatachus confiakunkichis mana atinchu Diospaq palabran yaykuyta. Sasa Diospa palabra llank'arina qankunapi. San Mateo 12 chillaynin qhawarillasuntaq. San Mateo 12 t'aqayninpi 31 chillayninta ñawirisaq. Chayrayku niykichej, runaqpaq ima huchallanpis Diospaq contranta rimasqanpis pampachasqaña kanqa. Espíritu Santopaq saqrata rimasqari mana pampachasqachu kanqa. Kaypi Dios nisawanchis tukuy huchasninchis pampachasqaña kasqanta. Jesús hamuspa chayta ruwaq kayman. Jesús huchasninchista q'ipirikuspa chaypi wañuspa payqa huchasninchista pampachan, llimphuchan tukuy huchasninchikta. Chayrayku kay Bibliapi nisawanchik tukuy huchasninchis pampachasqaña. Chiqapunchari wawqimasis. Pero ima huchatachus ma perdonayatinqachu? Pichus Espíritu Santopaq saqrata rimasqan 32 chislayninta qhawarillasuntaq. Sichus pipis runaq churinpaq contranta riman chayqa, chay huchan pampachasqa kanqa. Sichus pipis Espíritu Santo contranta rimaman chayri, mana chay huchaqa pampachasqachu kanqa kay p'unchaypi nitaq hamuq p'unchaypipis. Tukuy imata, tukuy huchasta Diosqa pampachanqa, pero Espíritu Santo contranpichus huchallikusun chayta mana chayta perdonayatinqachu. Chayrayku infierno ukhuman rinqanku. Chay hucharayku paykuna maldecisqa kanku. Espíritu Santo contranpi kay kashan chayqa Diospa palabranta t'aqay kasan. Hebreos libro qhawarillasuntaq 10 t'aqaypi. Hebreos chunka t'aqayninpi 29 chikllanin ñawirisaj. Ajina kajtinqa Cristota qhesachaj runaqa astawanraj huchachanapaj hina kanqa. Payqa tratomanta llawarta ch'ichipaj qhawan, mayqenchus payqa llimphucharqa chayta, hinataq Diospaj qhasilla k'acha yanapayninta kuq espirituntapis alquchakun. Pitaq kashan kay pichus Cristo Cristota qhesachaj, qhesota saruykachaj. Jesucristo llawarninta t'aqaspa cruzpi llimphuchawanchis tukuy huchasninchista, chayta uyarispa, chayta yachaytawan, chay Jesuspaj wañuyninta, chay Señor Jesucristo llawarnin hich'asqanta chayta qhesachaspa runaqa mana huchanta pampachaytanqañachu. Saruykachan Jesuspaj llawarninta, mana chayqa llimphuchasqanta creespa huchasninta, chay runaqa hatun ashkha runas uyarinchis, chiqatapuni chiri waqimachis, imata qhawanchis ñuqanchis? Jesús kay pachaman hamun, cruzpi wañuspa, qankuna chayta qhawankichischu waqimasis? Qankuna qhawankichischu Jesucristo cruzpi wañusqanta? Qankuna nichu chayta qhawankichis cruzpi? Qankuna creenkichischu cruzpi? Chaypi Jesucristo ch'aqatasqa wañun chiqatapuni wawqimasis, 2000 wata ñawpaqtaña pay hamun, chayta ñuqanchis creenchis, qhawanchisña. Chayta yachaspa Jesucristo wañusqanta cruzpi huchasninchisrayku, pero ashkha runaspis chayta qhawasanku mana chay llawar huchasninchista pichasqanta. Chay runasmanta kaypi parlasawanchis. Jesucristo chaypi wañuspa chiqatapuni chay huchasninchista pampachan q'alata. San Mateo chay 22 nin, tukuy huchasninchista pampachannachu manachu pampachaña wawqimasis. Pero imata kasan kaypi huchallikuy? Mana creenchu Jesuspa llawarnin pichasqanta, llawarnin tukuy huchasninchista. San Lucas 15 kunan paqarin ñawirinchis chay sullk'akaq churinmanta, payqa wasinman kutirin. Imayna ima sunquwan pay kutirin? Huch'i sunquwan pay pesachikuspa ch'usa sunquwan kutirimun. Ñuqa tatayta mana allintachu ruwani, tataypa contranpi sayarini, huchallikuni nispa. Chay p'inqaywan pay wasiman kutirispa tatantaq ujinamanta payta qhawan. Imarayku pay ujinata qhawan? Tatanqa karumanta pacha qhawaspa payta usqhayta rirqa, chantapis uqllaykurqa, chantapis much'aykurqa. Pero wawan chayta ujinaman qhawarqa, tatay k'amiwanqachá nispa, pero pana hinachu karqa. Chayta qhawaspa payta uqllaykusarqa. Pay q'apashan kapis khuchiman q'aparisarqa, manas chuqawanchu nispa. Payqa t'ukurirqa chaypi. Ma entiende atirqachu chaypi payqa. Imaynata t'ukurirqa chay sullk'akaq wawan? Tukuy ima saqra ruwasqasniymanta payqa t'ukurirqa, tatayqa kunan t'aqawanqa nispa, chantapis siq'uwanqa nispa, maqawanqa nispa. Pero ujinamantataq tatanqa wawanta hap'irqa uqllaykuspa, much'aykuspa. Chayta qhawaspa tatanman nirqa, tatay, mana wawaykipaq hinañachu kani, mana chayqa uj peonniykita hina qhawaway nispa. Imaynata pay qhawakun tatanpaq ñawpaqinpi? Manaña wawanchu kani. Pitaq chanta pay kasan? Ñuqa ujnin esclavosnin kani nispa. Payqa hinata qhawarirqa. Imata qhawasarqa pay? Tatan payqa corresqa, tatan uqllaykuspa, sunqunta quspa. Payqa hinallapuni. Imata qhawasan pay? Ñuqa gastani, saqra imasta ruwani nispa. Payqa hina qhawasan. Wawqimasis, wawaykichis hina wawan hina tatanpaq ñawpaqinpi parlasan kanpis, mana wawaykipaqñachu qhawaway nispa, mana chayqa uj peonniykita hina nispa payqa mañakusarqa. Tatan uyarirqachu manachu chayta? Uyarinchu manachu? Ima nin? Kunan qhawarisunchis. Imaynatataq tatan nin? Tatan hinata parlasan kanpis, San Lucas 15 t'aqayninpi qhawarisun, 21 chikllinin qhawarisun. Churintaj nisqa, Tatay, Diospaj contranta juchallini, qampaj contraykitapis, manaña wawayki kanaypaj hinachu kani, nispa. Imatawan kaypi churanan karqa? Ima kaypi kasqa? Niraj kaypi kaypi surk'akaj wawan parlarqa niraj rishaspa, ñuqa parlasaj mana wawaykipajchu kani nispa. Mana chayqa uj peonniykita hina ruwayu nispa. Pero kay tatanpajman qayllaykusaspa pay chayta nisajtin 21ninpi nin, churintaj nisqa, Tatay, Diospaj contranta juchallini, qampaj contraykitapis manaña wawayki kanaypaj hinachu kani nispa. Chanta pay ninanqa peonniykita hinalla hap'iwayari nispa. Parlanchu manachu chayta? Surk'akaj wawan manaña chayta parlay atirqachu. Mañana tiempo tatatan qurqachu chayta parlananpaj. Imata parlasanki waway nispa. 22 chijllayninpi kaypi tatan nerqa. Kuska ñawirsun 1, 2, 3. Chanta tatanqa runasninta kamacherqa. Kunan pacha aswan sumaq p'achata urqhumuspa p'achallichiychej, anillotapis makinman churaychej, hujut'asnintapis chakisninman nispa. Imata parlasanki waway nispa, qanqa waway kanki nispa. Juchallikunki kanpis, tukuy imata gastanki kanpis, hinapis qanqa waway kanki nispa. Imaynata ñuqa uj peonesnita ima qhawaykiman nispa. Chanta payqa chaypi palabranta papa wawan parlay munallarqapuni payqa imata apamun, imata apamuy nispa, allin kaj p'achata nispa kamachisninman nerqa. Chanta churaykuychis, chantapis jujut'asninta apamuychis nispa. Kunan chantapis wira kaj torilluta wañuchiychis, chanta fiestata ruwaychis, ruwasun nispa. Chay tatanpaj sonqon kasan wawqi machis, amén. Tatanpis kikillantataj kunan ashkha runas nisanku ñuqa juchallikuni nispa. Mana ñuqa wawanpaj hina sutichasqachu kanaypajchu kasani nispa paykunaqa. Ñuqanchispis Diospa ñawpaqinpi rispa hina parlasanchis chay surk'akaj wawan hina. Ñuqa kay saqrata ruwani, ñuqa haqayta ruwani. Dios, mana ñuqa dignochu kani wawayki sutichanawaykipaj nispa. Mana chayqa uj peoniykita hina ruwaway nispa. Pero Diospis chayta niraj tukuchasajtinchis Dios niwasun. Ashkha ninqanku chayrayku. Dios ñuqa saqra imasta ruwani, kayta haqayta ruwani, ñuqa juchasapa kani. Niraj chayta parlaspa imananqa? Mana juchasapachu kanki. Imaynata ñuqa hinata qhawayman qanqa waway kanki nispa. Apamuy allin kaj p'achata, anilluta, jujut'asninta ima. Chantapis allin kaj torilluta wañuchisun. Chanta fiesta ruwasunchis nispa. Hinata ruwarqa, hina parlarqa tatan chiqata punchari. Raymi ruwasunchis nispa. Chaymanta imaynata kuticharqa surk'akaj wawan? Imaynata kuticharqa kaypi? Kurakaj wawan kuticharqachu manachu? Imaraykutaq ma imata nirqachu surk'akaj wawan? 25 chijllayninpi. Imaraykutaq mana surk'akaj wawan imatapis nirqachu? Pichus hap'iqa amén, aleluya, chiqatapuni ñuqa wawayki kani nispa. Ñuqa tukuchani saqra imasta ruwani, pero hinapis qanqa surk'akaj wawayki, ñuqa chiqatapuni wawayki kasqayta nispa. Chanta chay torilluta chayta mikhuspa fiestata ruwaspa chanta paykuna kusiypi kasanku. Hinata payqa hap'illan. Wakinkunari mana hinachu. Ñuqa wawayki kani. Pero wakinkuna ma munankuchu hap'iyta. Paykuna chuqanku. Imata chuqanku paykuna? Tatanpaj sonqonta waqnaqman churanku. Chayrayku 25 chillanipi payta payta kaypi ninan tiyan. Kunan paqarin qankuna qankunaman chay tata parlasunkichis. Apamuychis allin kaq p'achata nispa churaychis, anilluta apamuychis, jogot'asta ima, chantapis wañuchisun allin kaq torilluta, chanta kusiypi kasun. Qankuna tatamanta uyarispa imata niwaqchis? Imata niwaqchis? O ch'in pachachu kankichis? Mana yachankichis imatachus ninaykichista. Imata ninkichis wawqi masis? Ah, pachi Dios, pachi Dios. Ah, ñuqa huchallikuni. Qanqa wakichinki tukuy imata. Churiyki Jesusta ima kay pachaman kachamuspa ch'aqatasqa wañunapaq y chayllawan ima tukuy huchasta pampachan. Pachi Dios, chayta creespa chanta kusiypi kanku. Amén, wawqi masis. Mana ni pi qankuna t'aqaychischu kaytaqa. Kaypi Señor Jesucristo llawanin mana pichasqanta creey atinkuchu. Señor Jesucristo llawaninqa tukuy huchastaña pampachan. Kaypi churin wasi tatanpa wasiman kutirispa sonqonpi imata parlasan? Manaña wawaykipaq hinachu kani, hinata payqa qhawakusan. Imata pay qhawasan? Ah, payqa ruwasqanta qhawasan. Tatanpa sonqonta payqa chuqashallanpuni. Pero kay 25 chillanipi mana kaypi qhelqasqachu kasan kanpis, pero sullk'a kaq wawan hap'irqachu manachu tatanpaq nisqanta, payqa hap'ispa imata paykuna ruwasan? Churraskuta mikhuspa kirusninpi aychata mikhuspa kirusninwan fiestapi kasan, kusisqa kasan, wawqi masis kikillantataq wawqi masis kawsayninchispipis kunan paqarin Dios kikillantataq chay tata hina hap'in ñuqanchis hap'iwanchis. Tukuy ima wakichin ñuqanchispaq quyta munawanchis, pero ñuqanchisri chay sullk'akaq wawan hina mana ñuqa wawaykipaq hinañachu kani. Ñuqaqa mana hap'inawaykipaq hinañachu kani. Hermanos, qankunapis creeychis Señorpi. Payqa ñuqanchista qankunata tukuyta munakuwanchis, chantapis payqa wakichinña tukuy imata iglesiapi tukuy imaymana áreas tiyan. 19 killapi kay 19 p'unchaypi kay killapi mana 12 p'unchay Día del Niño kaypi mana tiempo karqachu, chayrayku kunan ñuqayku wakichiyku haqay urapi junta vecinalpi askha wawas kasanku, sapa iglesiapi qhawarispa tukuy sedespi askha wawas chayamunku, Ribera Altapi askha wawas chayamun, Santa Cruzpi kikillantataq askha wawas chayamunku. Ñuqayku munayku manchaytapuni kaypi wawqi masis yachaqaspa imaynatachus predicanankuta wawasman kay evangeliota predicayta, wawaspataqa sonqonku machay ch'uyta uchikitallata ch'aykuspa askha wawas chayamunqanku. Chaypi maestros organizaspa predicaspa kay palabrata tarpurispa wawasninchisqa yachaqanqanku Diospaq palabranta. Chay kallpawan suyarispa paykuna wiñanqanku, paykunaqa futuros líderes kanqanku kay suyunchispi. Chayrayku ashkhata suyanchis Diospi. Dios tukuy imata quwasun chaypi creenchis wawqi masis. Qankunapis creenkichis chaypi wawqi masis? Askha maestros hamunqanku, chanta paykuna yachaqanku, chanta waranqa wawas ima chayamunqanku. Qankuna chayta qhawariychis. Kunan wawas manchay kusisqa kasanku Jesucristomanta parlarispa, wawaspis Jesucristota qhatinku. Sonqonku ukhupi ashkha suyay tiyan, kallpa tiyan, kay pachapi kawsaspa tentaciones hamun, huch'imanta pacha chayrayku paykuna palabrapi confiaspa, ah, maestro yachachiwan, maestro ni Jesucristo atiyniyuq kasqanta payqa yanapawanqanku, hina huch'isitu kanku, kanpis huch'isimistuwan chay simimanta lluqsin. Mamayta Jesús yanapawasunchis, ama llakikuychischu nispa avanzasunchis. Chaypipis Jesús yanapawasun, ima llakiy kanchu nispa. Wawqi masis kikillantataq. Chayrayku kay sabadomanta pacha qallariyku música taki yachachisaqku. Ñuqa qhawani Pichu chayamusqankuta ñuqa paykunata riqsiy munarqan, pichu yachaqay munan chayta. Chayrayku chayta qhawarispa, ñuqa riqsini payta, kayta riqsini nispa. Ñuqa qhawarini paykunachu yachaqankuman nispa. Hayk'a tiempota aguantanqanku nispa ñuqa t'ukurini. Pero qhawarispa chaypi waynukusta, qankuna yachaqay munankichikchu? Ari pastor ninku paykunaqa. Kawsaynin mana hinachu kaspa, pero payku sumaq kallpawan parlarisanku. Qankuna yachaqay munankichikchu? Ari, ari pastor. Entonces ñuqa mana allintachu qhawani kanpis, pero paykunaqa yachaqanqanku. Jesús chayta llank'arispa cambianqa, atikunmanchu manachu? Ari atikun ruwayta wawqimasis. Chayrayku chayta qhawarispa astawan wajyayku. Chanta paykuna hamunqanku ñuqayku yachachisaqku, capacitaspa, grupos ruwasaqku. Evento aywayejmanta kanqa paykunata pusaykachasaqku tukuy llaqtasman, chanta ñuqayku predicayku kay evangeliota. Ruway atikunchu manachu? Ari atikun ruwayta. Chanta iglesiapipis tiyan área luzmanta, sonidomanta, videomanta. Ñuqa askhata suyani, ñuqayku kuna carcelman yaykuyku, carcelpi ruway munayku cultuta, chaypi evangeliota predicaspa askhas cárcel ukhupi kasanku, paykunaka salvacionta hap'inqanku. Tukuy carcelespi Bolivia suyupi chaypi iglesia ruwanqanku uyarispa kay evangeliota. Atikunchu manachu? Ari atikun. Chayrayku wajyasayku. Pita wajyasayku? Profesoresta. Munayku yaykuyta. Askha lugaresman yaykuy munayku. Pero mana kanchu maestros. Pita yaykunqa wawqimasis? Tiyan evangelistas, seminaristas tiyan, voluntarios iglesiapi tiyaqkuna tiyan. Paykuna uknaqman iskaynaqman rinku. Chayrayku wajyayku, chayrayku wajyasayku maestrosta. Dios yanapawasaqku chayqa, yanapawasanchik chay Dios yanapawasaqku tukuynaqpi. Hinaman ruwasayku radiota. Radio tukuynaqpi tiyan, radio tukuynaqman chayanqa, televisionpis, chanta chayamullanqataq, kunan chayamunqaña Diospaq siervos televisión niqta promocionaspa, askha runas riqsinqanku, kay misión Buenas Nuevas kay predica sumaqpuni nispa paykuna qhawarinqanku, seminario bíblico kanqa, seminario bíblico kanqa, haku nispa ninqanku, qankunapis. Chayrayku suyani askhata. Dios Jesús quwanchisña tukuy imata. Amén. Ari quwasun tukuy imata. Chay sullk'akaq wawan mana creyatirqachu kanpis, mana wawaykipaq hinañachu kani nirqa. Uj jornaleroykita hina ruwaway nispa nirqa kanpis. Tatanpa sunqunpi chay wawanpaq sunqun kanchu? Mana, uj hinataq kasan, Chay sullk'aqa wawan nisan, mana wawaykipaq hinañachu kani nispa. Pero tatani mana hinatachu, imata parlasanki nispa. Ari wawqimasis ñuqanchis qhawanchis Jesucristo ñuqanchis niqta wañun, sut'itapuni cruzpi payqa, cruzpi t'aqallawaninta, chaypi llimphuchaspa tukuy huchasninchista pampachan, salvación hap'itawan, ima ñak'aripi chayamun, oraspa Diosta mask'aspa Dios yanapawanchis, hina avanzanchis, chayta qhaway atinchis ñuqanchispis. Dios tukuy imata quwasunchis, chayta creey atinchischu? Creesun, wawqimasis. Dios tukuy imatachu quwasun, tukuy imatachu qusunqachis? Imaynata creenkichis? Imaynata creenkichis? Mana parlasllapachu, mana simiman lluqsisqallawanchu, imaynata creenkichis? Chay sullk'akaq wawan tatan payta uqllaykun kanpis, q'apasan kanpis, khuchiman much'aykuspa ima, tatay hap'isawan nispa, tatay munakuwan nispa. Payqa ma creyatirqachu. Diosninchispis kikillantataq ñuqanchispaq. Ñuqa qusqaykichis tukuy imata nisawanchis, qankuna llimphuña chiqaña kankichis nispa. Tukuy imata qusqaykichis niwasanchis. Jesucristo mana parlasallanchu, chantapis qhawachiwanchis. Imata qhawachiwanchis? Imata qhawanchis? Qankuna creenaykichispaq. Dios tukuy imata wakichin ñuqanchispaq. Tawa mask'arisun kaywan tukusunchik. Romanos 8 t'aqayninpi qhawarisun. Kinsa chunka iskayniyuq chisllaynita tukuy khuska ñawirisunchis. Kaypi Dios qhawachiwanchis ñuqanchis creenanchispaq. Cheqatapuni Dios qowanchisña tukuy imata. Diospi confiakuspa ñuqa avanzasaq, ñuqa ruwasaq nispa. Chanta tukuy naqpi qankunaqa kay evangeliopaq kawsakuspa qhawayatinkichis. 32 chislayninpi tukuy kallpawan ñawirisunchis chanta tukukunqa tukuy ima, ya. Wakichisqañachu kasankichis? Ari, kunan ñawirisun. Mana soldado hinachu. Qhellasinu kaypi qhellarikuspa kutichimankichis, wataqmanta. Wakichisqañachu kankichis? Ari. Khuskan soldados. Ujtawan tukukunapaq. Wakichisqañachu kasankichis? Ari, tukuy wakichisqaña kanku. 32 chislayninta ñawirisun. Kaypi Dios qhawachiwanchis. 1, 2, 3. Diosqa uj k'ata churinta. Soldado hina parlankichis. Imaynata ñawirinaykichis tiyan tukuy kallpawan. Cheqapuni chari? Ya. 1, 2, 3. Diosqa uj k'ata churinta mana mich'akuspa qorqa tukuyninchejrayku wañunanpaq. Ajina chayqa imaraykutaq mana qowasunmanchu churinwan khuskata tukuy imatawan? Amén. Kaypi nin, mana payqa mich'akurqachu uj churintapis. Mana chayqa payqa wañuchispa haywarqa wawanta. Payqa kay chaynita munan cruzpi ch'aqatasqa wañunanpaq ñuqanchisrayku. Chaypi llimphuchan tukuy huchasninchista pampachan. Imaraykutaq mana qowasunmanchu churinwan khuska tukuy imatawan? Amén, wawqimasis. Dios qowanchisña tukuy imata. Qowanchisña. Confiaspa, creespa, Dios qowan nispa. Ñuqanchis qhawayatinchis sut'itapuni. Kunama qhawayatinchis, pero Dios qowanchisña. Feynejta ñuqanchis avanzasunchis. Amén. Kunan paqarin kaykama oraspa tukuchasunchis. Tata Dios, kunan paqarinpi pachiqoyku chay sullk'akaq churin riporqa tatanpaqmanta manchay saqrata ruwarqa tukuy herencianta mañaspa tatanmanta payqa riporqa karu llaqtaman. Chantapis chayta gastarpayarqa tukuy imata chinkarichispa chaypi tiyaspa khuwayta payqa chay sullk'akaq wawanqa chay sullk'akaq wawanpata kawsayninchis hina ñuqanchispis ñuqanchispi confiakuspa chanta Diosmanta t'aqakuspa palabramanta t'aqakuspa kawsarqayku yachayniykuman munayniykuman hina chaypi chayrayku p'inqaykuyku condenakuyku chay sullk'akaq wawan hina ñuqa kaypi llarqhayman wañusani nispa chantapis p'inqayniy tiyan manchachikuni tatayman kutiriyta ñuqa manchay ashkha saqrasta ruwarqani huchallikurqani nispa mana ñuqa wawanpaq hina qhawasqañachu kanaypaq hinachu kani nispa mana chayqa uj jornaleroykita hina ruwaway nispa chay sunqun karqa paypi chaypi tatanpaq kamachisnin imatachus mikhunku hinata pay tiyayta munarqa chay hinamanta payqa tatanpa wasiman kutirerqa tatay huchallikuni contra Diospa contranpi contraykipi ima nispa pero tatanqa wawanta qhawaspa manchayta tukuy imata quyta munaspa payqa watamanta nerqa tatay mana wawaykipaq hinañachu kani nispa ima niyta munan chay uj jornaleroykita hina ruwaway nispa tatan ma aguantay aterqachu tatayqa munasqa waway ama qan hina parlaychu qan creey ñuqapi ñuqa qanta munakuyki perdonaykiña tukuy huchasniykita chanta ñuqa yanapasqayki tukuy imapi tatanqa wakicherqa allin kaq p'achata anilluta jujut'asta chantapis allin kaq torillota wañuchispa chayta kusiypi kaspa kunan paqarinpi ñuqanchispis pesachikunchis confiakunchis ñuqanchispi manaña munanchischu ñuqanchispi confiakuyta kunanqa Dios wakichin Jesucristo churinta kay pachaman kachamuspa crucificasqa karqa hinamanta kay salvacionta qowanchis justificasqa kanchis santificasqa kanchis pachi Dios creespa chayta hap'ispa khuska tatay gracias nispa salvación hap'ispa Jesucristowan khuska tukuy imata qowanchis Wasinchispi, wawasninchispi, saludninchispi, negocionchispi, familianchispi, tukuy imapi tukuy uyarispa kay evangeliota salvacionta hap'inqanku. Pachi Dios, orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén.